Кюнюнг ашхы болсун, багъалы Халимат эгечим. Ашхылыкъ кёр, ёмюрюнг узакъ болсун. Сау бол. Биргелей, джаным. Сизни да кюнюгюз ашхы болсун, багъалы къараучула. Бюгюн, орузлама айтханнга кёре, 2023-чю джылны эндреуюк деген ахыр айыны 6-сыды. Мындан алгъа бир ыйыкъмы дейим, 10 кюнмю дейим, мен кеси кесиме нюзюр этгенем. Сылпагъарланы Ильясны къызы Акъбайланы Халимат бла ма былайда ютубда ушакъ этерге. Халимат унамаздан, мен да къоймаздан, тегеран кючден-бутдан хо этдирдим Халиматны, шукур Аллахха. Энди, Аллах айтса, ма бусагъатлай Халимат бла мен мычымай ушагъыбызны башлайыкъ. Алай а, ушакъны башлап тебирегинчиге, мен Халиматны юсюнден бир-эки къысха сёз айтайым. Ма бу ётюп баргъан джылланы биринде Халиматха Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазы деп хурмет къагъыт берилгенди. Андан сора ана тилни окъутхан устазлада биринчи оруннга чыкъгъанды. И республикада да, и сау къралда да, бютеу Эресейде да Халимат. Аны бла къалмай, кърал тамада Халиматха энчи саугъа бергенди. Аны кибик талай устаз эришимледе Халимат биринчи оруннга ие болуп тургъанды, къарачай миллетни атын айтдыргъанды. Бюгюн да Эресей къралда Халиматча айырма, Халиматча кючлю устаз хазна джокъ дерге боллукъбуз. Сау бол, Халимат, ма алай залим уруннганынга, миллетибизни атын алай джарыкъ айтдыргъанынга. Сау бол, Халимат. И дагъыда, багъалы къараучула, Халиматны эки сууаплыкъ иши барды. Аланы да бир айтайым. Ол эки ишни бири ма буду. Ма бюгюннге Халимат беш китап джазгъанды. Ол беш китапда эм белгили китап ма бюгюннге, ма бу суратха, картха къарагъыз. Китапны атын орус тилден къарачай тилге кёчюрсек, «Къарачай хантла» дерикбиз. Неда «Къарачай аш-суу» десек да, терсейирик тюлбюз. Экинчи иши уа Халиматны, ол устаз, сууаплыкъ иши дегенлигимде. Экинчи иши уа, ол устаз болуп ишлеген школунда бир аламат музей къурагъанды. Ол беш китапны юсюнден да, ол музейни юсюнден да, дагъыда башха затланы юсюнден бюгюн ушакъ этерге тебирегенбиз, Аллах айтса, Халимат бла мен. Да муну бла къысха сёзюмю бошайым, Халимат. Бисмилла деп, ушагъыбызны башлайыкъ. Мен санга талай зат сорайым да, сен да ол мен соргъан затлагъа кёлюнге келген джууапларынгы айт, иги джанымча, болсунму? Болсун, джаным. А эм алгъа, эм аллында, Халимат, атангы, анангы юсюнден, къайда туугъанынгы юсюнден, ненча эгечинг, къарнашынг барды, бир толу хапар айт. Сау бол. Мени сыйлагъан джанынгы Аллах сыйласын. Аллах разы болсун. Хар ишинг аллынга барсын. Къууанч бла джашарча Аллах буюрсун. Этген муратларынг толсун. Биргелей, Аллах разы болсун. Аны юсюнден а бек кёлленип, бек махтанып, сюйюп айтырыкъма. Атам Салпагъарланы Джюсюпню джашы Ильясды. Аузунга бир, тохта, тохта, Халимат. Багъалы къараучула, ма бусагъат юч карт салайым да былайгъа, бир къарагъыз. Бу юч картда, ма бу хапарны Халимат бусагъат айтырыкъды. Халиматны атасы да, анасы да Нарсанада бирем-бирем картха тюшгендиле. Ол заманда, уллу къазауатны аллында. Ючюнчю картда уа Халимат кеси гитче заманчыгъында атасы бла къарт анасыны тобукъларына таянып тургъан картха да бир кёз джетдиригиз, къарагъыз. Энди ма айт, джангыдан атангы, анангы юсюнден. Мени атам Сылпагъарланы Джюсюпню джашы Ильясды. Аны туугъаны 1904-чю джыл. Анам 1914-чю джыл. Тандиланы Бекирни джангыз къызы Шахи. Анамы къарындашы бар эди. Атамы да юч къарындашы бар эди. Атасы, анасы сау эди. Кеси гитчеликден окъургъа термилип, таралып тургъан адам эди. Сора къошха баргъанлары бла, алайдан нёгерчиги бла оноулашып, бирлешип, экиси да къошдан къачып кетип, Краснодарда анда устазлыкъ немеге кирип, педтехникумгъа, ары кирип, анда окъуп, андан сора 1922-чи джылда Терезе эл къуралгъанында атам кёчюп келип, атасыны юйдеги сюрюмюнде кёчюп келип, мында устазлыкъ ишни 1925-чи джылдан башлап тебрегенди. Мектепде, орусча айтып тиеме, юч тюрлю неме бла, юч тюрлю дерсни бергенди. Бири математика, бири география, бири да история, тарих. Анам джукъда да окъумагъанды. Къарангы эди, къарангы эди окъуудан, алай а дин чот бла бир да аламат эди. Хар затны биле эди. Мени атам азбар биле эди десем да, алдамазма деп кёлюме келеди. Мени беш эгечим, эки къарындашым. Биз сегиз джан эдик. Мен юйде алтынчы сабийим. Атларын бир айтсанг а, эгечлеринги, къарындашларынгы. Уллу къарындашымы аты Сылпагъарланы Ильясны джашы Анварбий. 1935-чи джыл туугъанды. Чынг юйюр тамадабыз Тамара. 1933-чю джыл туугъанды. Аланы кичилери Асият, 1937-чи джыл туугъанды. Аны гитчеси Айшат, ол да устаз эди. Устазлыкъ ишин да бардыра-бардыра, бусагъатда солуйду, ишден да чыкъгъанды энди. Кърал берген солууда солуйду. Ол 1938-чи джыл туугъанды. Аны гитчеси Фатима, мени уллу, 1941-чи джыл туугъанды. Аны ызындан мен, билесиз, мен да къояйым. Аны мен, Галя, 947-чи джыл туугъанды. Чынг гитче къарындашыбыз Умар, 1950-чи джыл туугъанды. Ма юйдегибизни неси. А бюгюн къайсы сауду, къайсы кетгенди? Бюгюн юйюр тамадабыз Тамара, ол дуниягъа кетгенди, Аллах джандет этсин. Аны гитчеси Анварбий, ол да ол дуниягъа кетгенди. Аллах джатхан джерин джандет этсин. Амин, Аллах. Мени уллум Фатима, ол да джандетли болсун. Амин, Аллах. Атам 1958-чи джыл ауушханды. 94 джыл болуп ауушханды. Анамы эки къарнашы къазауатда къалыб, аналары да ачдан ёлюб, кёчгюнчюлюкде ол тёрт сабий, эки къызы болгъанды, бирини къызы бла джашы болгъанды. Сора да билдиргенле мени атама, анама кёчгюнчюлюкню кёзюнде, сюргюнде. Кече бла барыб, аланы алыб келиб, биз сегиз сабийге ол тёрт сабийни къошхан этгендиле. 12 сабийни ичинде, юйдегисинде, ортасында аллай огъурлу ата-ана бла мен ёсгенме. Шукур Аллахха, шукур Аллахха. Аладан, ол тёрт сабийден, энди джангыз бири къалгъанды. Асият Хаджи. Мени юч эгечим да, Айшат да, Асий да, Галя да хаджиликге баргъандыла. Айшат беш кере баргъанды. Асият тёрт кере баргъанды. Мени гитчем Галя бир кере баргъанды. Игиди, игиди, игиди. Аламат, аламат, аламат. Да бюгюн а сабий, балыкъ киминг барды, Халимат, кесинги? Къалай дедигиз, алайчыгъын ангыламадым да, айыб этме. Кесинги, Аллах айыб этмесин, кесинги ненг барды, сабий, балыкъ, къайдам, ненг барды кесинги? Мени, сау бол. Сизни сыйыгъыз да тёппе-тёбен болсун. Амин, Аллах, сау бол. Аллах разы болсун. Джангыз къызым барды. Ол къызымы юч къызы барды. Мен уллу туудугъуму да эки сабийи барды. Уллучугъуна 7 джыл болуб, джашчыкъгъа, Ахматха, ол мектебге джюрюйдю. Къызчыкъ да сабий садха джюрюйдю. Анга 4 джыл. Ала барысы да бир джашайдыла. Къарт ёлгенли бери мени бир кюнню да атмагъандыла, юйлерине да барыргъа сюймейдиле, мени бла джашайдыла. Сау болсунла, сау болсунла. Аламат, аламат. Да ма бу картда, багъалы къараучула, Акъбайланы Мустафа харип ма олтуруб турады. Аны къатында да сюелиб тургъан адамла, аланы бири, Халимат, бири сени туугъан эгечингди да, къайсы эгечингди ол? Айшат хаджи. Айшат. Ол барысы да келгенле, къарнашчыгъым, барысы да келгенле, не чакъырылыб келмегендиле, не битмегендиле. Кеслери бизни кёргенча, бизни бла бирге олтурургъа да этерге, бизни сыйлай. Биз къартлыкъ джашауубузну сыйлай келгендиле, Мустафа бла мени къартлыгъым. Сау болсунла, сау болсунла. Бири, айтайым, бири Семенланы Исмайылны къызыды. Ма ол кёксюл немеси болгъан, боюнлугъу болгъан. Эри бла. Хау. Меннге назму джазыб, 14 куплет этиб, мени юсюмден аллай назму джазгъанды да, кел бир барыб Халиматха, атам бир бек багъалы ата эди, аны Терезеде джашагъан сагъатда. Ай, Маруа, къызым, Халиматны ала кел дей эди, алай эте эди. Да мен айтсам, мен да барайым. А Маруа Исмаиловна мени бла бирге мектебде ишлеб тургъанды. Сора барсам, олтурайым. Ол ариу адамны, ол ариу акъ сакъалы бла, ол акъыллы, ол закий адамны къатында олтургъаным джюрегими кёллендириб, асыры бек къууаннгандан къайры сыйыныргъа билмейме, асыры бек. Быллай адамны къатында олтургъан мен къалай насыблыма, бу адамны кёрюб, дунияда къалай насыблыма мен деб кеси-кесиме айтайым. Алайда тилесем, табында джырлай эди. Алай а мектебде дерс, ачыкъ дерс зат бардырсам, бир кере да къоймагъанма. Семенланы Исмайылны, Джырчы Исмайылны чакъырайым. Андан сора Эресейни джигити деген атны джюрютген Чочуланы Адемейни джашыны, Харунну чакъырайым да. Экиси да, Харунну да бир да ариу макъамы бар эди. Бир да ариу джырлай эди, джырлагъаны. Сора ала сабийлени алларында сёз берсек, айтхан да эте эдиле, джырларын да джырлай эдиле. Ол дерсим, ол ачыкъ дерсим, керти да айырма дерсле болдула. Бюгюн да мен аланы флешкагъа атып, тас этмейин турама. Талысыкъ болсам, айланып къарайма алагъа. Ай, жакшы, да бек бюсюреу этдим, алай ариу хапар айтханынга, ма Жырчы Исмайылны юсюнден да, Чочуланы Адемейни юсюнден да, бек сау бол. Алай бу картда, эгечингден сора, Жырчы Исмайылны къызындан сора, аны эринден сора, дагъыда ма бир адамны айтмай къойгъанбыз. Ол Ёзденланы Исса ушайды, сени сохтанг, Нарсанада жашап бюгюн. Айтайым, аны бла махтаныргъа да боллукъма. Ол мени сохтамды, мен аны окъутхан этгенме. Ёзденланы Исса Нарсанада жашайды, кеси да меннге жууукъ жетген тиширыу бла юй болгъанды, юйдегиси барды. Аны да, ол да ол кюн бери Терезеге келсе, ата юйюне, меннге къайтмай ёмюрде къалмагъанды. Халимат Ильясовна, устазым, къалай кетер эдим, Аллах меннге не айтыр эди, сени кёрмей кетсем, деп келген этген эди да. Шукур, алхамдулиллах, ол кюн Аллах этген болур эди меннге алай. Бир-эки шуурум да бар эди, тишлигим, затым да болуп башлады. Да, тепсини да жасагъан эдим. Барысы да олтуруп, ашап, ичип, андан сора эшикге чыгъып, ол табигъатда, ол терек бачхада, ол алай суратха тюшген эди. Ай, аламат, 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 аламат. Да, тепси къурагъан эм, жасагъан эм дегенинге уа, ашха, шуургъа, ашарыкъгъа суу уста болгъанынга энтда сёлеширикбиз, аллыбызда тохта, анга да жетербиз. Аны аллында ма бусагъатда башха зат сорайым. Халимат, школгъа къайда барып тебирегенсе, институтунга къачан баргъанса, аны юсюнден бир-эки хапар айт. Школунгу юсюнден и институтунгу юсюнден. Айтайым. Мен сюргюнде ёсгенме да, мени сабийлигим да, неми да, мурдар адамла сыйыргъан болурла, мени кибик 22 минг сабийни да ол тузакъгъа тюшген болурла. Анда мен кесек айтсам да болады, айтмасам да билмейме. Алай болса да айтайым. 5 жылгъа дерчине сёлешмегенме, не жюрюмегенме. Бек къарыусуз. Алай а, Аллах жашау берди да жашадым. Андан сора, ну, къарыусузлугъум бла болур эди, кечирек да баргъаным немеге, мектепге, бир ары. Анда биринчи классдан башлап, тёртюнчю классха дерчи окъугъанма, айырмагъа окъуп тургъанма. Къарыусуз саулугъум болса да, окъуугъа бир да аман уллу термилип, таралып баргъаным да, ол термилгеним да окъууда кишиге алчылыкъны берирге излемегенме. Ол жанында бек жашчылыкъ этгенме. Андан сора 1957-чи жыл тюл къарачай миллетге да, хоншу миллетлеге да, малкъаргъа, чеченнге, ингушха да ол буйрукъ тюшюп, бери кёчюп келген эдик, барысы, хар ким кесини журтуна кёчген эди. Биз да Терезе элибизге келген эдик. Тохта, тохта, мында бешинчи классха барып келдик. Ма сабий заманынгы хапарын айтхан сагъатда, 5 жылгъа дери сёлешалмай тургъан эдим дегенинге. Ахырда да сора кёчгюнлюк кюнюгюзню юсюнден да бир хапар айт. Бир, анда Средняя Азияда, аттенне Средняя Азия дейдиле Орта Азиягъа да, Къыргъызиягъа да, Къыргъызстаннга, Къазахстаннга, мен да алайча айтханлыгъымды. Анда сабий заманчыгъынгда огур тауукъ уллу зайын салынып тургъан гаккыланы къалай бошагъанса, къайдам, бир-эки бир хапар айтчы сабий заманынгдан, гитче заманынгдан. Сен мени болгъан хаталарымы бери чыгъарып къойдунг да, Саид. Аллай хатачыкъларымы. Ну, къарыусуз сабий болсам да, былай, хар затны билирге сюйюп, алай эте эдим. Сора хаманда атама, ол алай нетди, бу былай нетди деп, бир кёп соруулу сала эдим да, арып келген атамы чыртдан къоймай эдим. Сора анам айтханды да, не этериксе энди, мен келгинчи муну джукълатып бир тур деген. Алай айтханды. Сора алай, ол себепден, сора бир кюн анам гаккыланы да табакъгъа салды да, чыртды. Мен да суул Саят болдум да, аллай бир сёз барды. Ызындан чыкъдым. Немелени, юйге кирген бачышчыкъла бар эдиле. Ол бачышчыкъланы тюбюнде анам алай джарашдырады да, салам зат да салып, алай джарашдырады да, сора гаккыланы салып тебирейди. Не этесе, анам, дейме. Сора алай айтсам, ма, гуртха, таукъгъа гурт салама. Энди Аллах айтса, ол джюджекле чыгъарса, къайдам, гаккы болур, къайдам, кесип ашарбыз, деди да, алай этди, алай этди да, неме этди. Сора бек сейирсиндим. Сора ол джаны болмагъан ол сууукъ гаккыладан джюджекле къалай чыгъарыкъла деп, бек уллу сейир болдум. Сора андан: «Анам, а къаллай бирден чыгъарыкъла джюджекле?» — дедим. «А 24 кюнден чыгъарыкъды. Къызым, къарап къарагъынча ала чыгъып къаллыкъла», — деди, айтды. Ма ана джылыуун берип, ма бу тауукъ ол гаккылагъа джан салып къояр, айтды. Бек аман сейирсиндим. Салды, тауукъ да джатды, чыкъдым, ол да чыкъды. Сора бардым да мени уллум уллусуна, Айшат хаджиге айтдым. Айшат, мен кесим санай билмей эдим. Айшат, меннге 24 ташчыкъ сана да бир бер шо, дейме да. Не этериксе деп да айтмады ол. Анга не башхасы бар эди, санады да берди. Этекчигиме джыйдым да ол 24 ташчыкъны. Тауукъну, насыпха, тауукъ ол сагъатда арбазда айлана тура эди. Эди алайда онокъгъа къатына, тауукъну къатына 24 ташчыгъын салдым. Энди хар кюн сайын да бир да аман уллу ишим бар эди, хар эртден сайын. Эм биринчи тауукъну къатына бара эдим. Бара эдим, сора бир ташчыкъны ата эдим. Хар кюн сайын да бирер ташчыкъны атып тургъанма. А кесим санай билмейме да. Сора алай эте, алай эте турдум. Сора бир кюн келсем эртденбла, ташларым джокъ. О, не болдула, къайры кетдиле была, дедим да, неме этдим, къыйналдым. Нетип, неталмадым. Сора сагъыш этдим. А мен алгъаракъгъа чыгъарайым да джюджеклерими, анамы къууандырайым, дедим да, ол акъыл бла мени насыбыма тауукъ да мени билип чыкъгъан болур эди арбазгъа. Кесини ары-бери этип, айлана эди. Сора турдум да, олтурдум да, бюгюн да уялама. Олтурдум да, хар гаккыны урдум да бардым. Ну, бери терспеслемей эди. Ёлюп баргъанларын кёрдюм. Алай бла 17 гаккыны сындырдым. Аман этгеним бир да билдим. Терс этгеним билдим. Ну, мени насыбыма мени киши да кёрмеди. Энди къарыусуз да, меннге уллу алай эс да бермей эдиле, мени хата этгениме. Бирле да къууанып да къоя эдиле, хы, джаны сау дей эдиле да къоя эдиле. Сора къалды. Ингир шуургъа, гитче тепсиге, тёгерек тепсиге, тёгереклешип, барысы да олтуруп, ашай туралла бизге. Атам бирер тилкем этчик да кесип, хар бирибизге берип, биз да аны ашай тура эдик. Анам да джумушчукъ эте тура эди. Атамы анасы Эбзеланы Элмезаны къызы Алтынчач, ол печни былай джылы джерчигинде олтуруп тура эди, эркин джерчиги бар эди алайда. Алайда олтуруп тура эди. Сора атам а энди кеси устаз эди да, тап сёлеше биле эди. Джашауумда аны бир хыны сёзюн эшитмегенме, не да бирибизни не урушуп, не уруп билмейме ёмюрюмде. Эм бек сейирсиннгеним, ма бюгюн да, Саид, айыб этме. Аллах айыб этмесин. Нек эсиме тюшюралмайма, кесимден уллулагъа, къарнашыма да, эгечлериме да сорайым. Ёмюрде билгенмисиз, атам анама чамланыб, неда анам анга джууаб этиб? Алай айтады, билемисиз, мен билалмайма, дедим да алай. Ёмюрде да болмагъанды алай. Бир-бирлери бла, кёзлери бла, башы бла сёлешиб, алай этиб, бир таб бардыр элле, бизни Хали, тюз Халиге юретген деб алай айта эди. Сора атам айтады: «Я Аллах, — дейди, — хар кюн сайын, сабийле, хар кюн сайын юйге келсем ишден, юйге киралмайма, ол тауукъ ийисни кётюралмайма. Келсем, бир ийис да джокъ, джукъ да джокъ, рахат, бир тынчлыкълы юйге кирдим да къалдым. Ах, аны ким этгенин билсемми, мен анга бир-иги аякъ кийимчикле да алыр эм, чапхачыкъла. Сора къышына да мен анга бир ариу палтончукъ алыр эм», — деди да, алай айтды. Алай айтханды, алай айтханды, алай айтханды, мен кёллендим. Кёзюме кёрюндю чапхачыкъла да, палтон. Мен, атам, мен этгенме, дедим да, алай айтдым. Сора алай айтханлайыма меннге къарагъан бетде да, анамы къолунда къалакъчыкъ бар эди, къакъ къалакъ. Мени урду. Урду да, дедим да, илгендим да къарадым. Сора къарт анам: «Келин, былай бир кел къатыма», — деди да, алай айтды. Сора анам аны къатына барды. Турду да, глош таякъчыгъын алды да, джашауумда глош таякъчыгъы бла анамы сыртына былай урду. «О, анам, не этдинг алай?» — деди да, алай айтды, алай айтды, алай. Да, джаны сау къалгъан сабийге «Къалай этдинг алай, ол джюрекден алтын, къалай урдунг сен аны?» — деди да, алай айтды. Ол да уялды да, бир джанына кетди. Сора атам ашаб бошагъандан сора: «Къайда, былай келчи», — деди да, алай айтды. Алай айтханды, сора олтур, алай тауукъ да арбазда айланады. Эртденбласы, айыб этме, терс айтдым. Неме, ол тауукъ да арбазда айланады, хо-хо-хо да айланады. Мени дедишими айта болур эди ол тауукъ да. Кёремисиз, Халимат, ма быллай адамгъа мурдар дейле. Хар затны джанын алгъан ол мурдар адамды. Мурдарлыкъ этгенсе сен, деди. Джашауумда биринчи эшитген сёзю эди. Сен къара, 17 тауукъ боллукъ эди, 17 гаккы боллукъ эди. Тауукъну кесерик да, шорпа этерик да, сарыкъ эди, дейди да, алай айтады. А сен а ма былай-былай этдинг да къойдунг, деди да. Мен джыладым алайда, бир да бек джыладым. Сора джыладым да айтдым: «Атам, мен алгъаракъгъа чыгъыб, анамы къууандырыргъа излейме. И ол джюрекчиклени да бек кёрюрюм келгенден этгенем», — дедим да айтдым. «Энди бу джолда сора сен аллай затны этме. Бу бир да гюнахлы затды», — деди да, алай айтды. Аны бла къалды. Ма олду хапарым. Ха, да ахырда да сора энтда бир хапарынгы билеме. Тохта. Атам, юзген къарт сени, эшитемисе, Халимат? Ой. Узбек къатын сени урлагъанынгы юсюнден да бир, ол хапарынгы да бир айт. Айтырма. Атам къач кёзюуде терекчикле алыб келеди. Хар бири, хар кимге терекчик береди, салыгъыз муну, дейди да. Уллула, менден уллула барысы да салалла. Сора меннге терек джетмейди да къалады. Сора мен джылайма. Джыласам, «Нек джылайса?» — дейди. «А меннге терек джетмеди», — дейме. Сора айтады: «Ма терек, ма бу джаны, кюн бет джаны Фатиманыкъыды. Неме, ол бир джаны, чегет бла ол джаны сеникиди», — дейди да, алай айтады. Аха, аха. Алай айтса, «Хаман да суу къуюб туругъуз», — дейди да, алай айтады. Салалла. Мен не джыладым да, бир гитче челекчикле да алдырдым кесиме, 2 литр болурму эди, алай бир, ну, бир челекчик да. Суучукъ ташыйма да, къуяйым суу, ну, ёлюб къалсам да, Фатиманы джанындан къуярыкъ тюлем. Мен билмейме, бир тамыргъа барады деб билмейме чыртдан да. Сора мен кюнде ненча кере ташыйма, билмейме, хаман да ташыб къуюб тура эдим алайгъа. Бизни насыбыбыз болур эди, бизни терегибиз, Фатима бла мени терегибиз алгъа чыгъарыб къалгъан эди. Сора къарасам, бир да бир сейир. Кюн бет джаны бир кёб боккачыгъы барды. А неме джаны уа, мени чейит бауур джаны уа, менде ол боккачыкъла аз. Бир да къыйналдым, нек, суу ташыб къуюб тургъанма, Фатима уа бир кере да къуймагъанды, нек болду алай дейме да. Алай болса да, табигъатны бу терс ишинден тюзетейим дейме да. Сора барама да, акъ халыны да алама да, келеме да, Фатиманы джанындан болгъан гокканы бери чыгъарама да, юземе да, кесими барысын да тагъыб чыгъама. Фатима кёрген болур эди. Атама айтхан эди. Атам биягъылай мени къолумдан тутады да келеди. Бир къара, ол сагъатда кёб болуб турмай, бир сокъур джангурчукъ джаугъан эди да, бир къара, терек къалай джылайды, сен аны балаларын ёлтюргенсе. Билемисе, Халимат, бир терекде эки бирча алма болмайды. Хар терекни алмалары да тюрлю-тюрлю болалла. Ма сени бармакъларынг бирча тюлдюле да, анда да алайды. Сен нек этдинг алай? Ишчиле ашар эдинг, баш этер эдинг. Бусагъатда ол терек джылай тура, кёремисе, бек да ол терекни немесинден, эм керекли орта немеси барды да. Андан алай чукъ сылджыраб бара эди. Кетди алай дедим да, мен биягъылай джыладым. А сора неге да алай, мен хаманда суу къуюб тургъанма, Фатима бир кере да суу къуймагъанды. А менде ол алмалары аз боллукъ эди, мен аны ючюн этгенме дедим да. Андан да кетди, сен ангыламайса, ансы кюн бет джанында, кюн джылыуу кёб бек барады да, тиеди да, ол джанында алма да, кёгет да кёб болады, дейди да, алай айтды да ангылатды. Ма алай. Сора уллу эгечим Айшат хаджи. Анам гугурукку береди да анга. Сора неме этеди. Бар да бу гугуруккуну, эрлай, бар да чаб да базарда бу гугуруккуну сат да кел, дейди. Базар а бизден узакъ болмай эди алайда. 1 километр тюл эди, ну, тюгел, узакъ тюл эди, не эсе. Сора мен бир да бир кёзюм къарады, базар деген сёз болгъанда, билмейме, къалай болгъанда, билмейме. Джыладым, бир да бек джыладым, кесими тыялмайым. Сора анам, къарт анам да, зат да: «И бир барсын Айшатла, Айшат аны къолундан тутуб барлыкъды», — деди да. Сора ийдире, алай къууаныб бара эдим, алай къайры болса да бир сейир джерге барама деб бара эдим, ансы башха тюлдю. Биргесине бара эдим, ол да къолумдан тутуб бара эди. Гугуруккуну да алыб барады. Сора сатыу къызыу баргъан сагъатда Айшатха да тюш, мин деб кюреше болур эдиле, билмейме, хапарым джокъду. Бир узбек къатын мени келди да башымы сылады, «Ой, как, къалай ариу бурма чаччыгъынг бар», — деди да, меннге да ариуну да айтды, меннге конфет, къалач берди. Сора да турду да, къойнуна алды. Энди 5-6 джыл а тюл эди, меннге 5 джылдан азыракъ, ну, 6 джылгъа джууукъ болур эдим. 6 джылгъа джууукъ болгъанлыкъгъа, бир да назик сабийем да, ауручу сабий бар. Сора аны сюегим да гитчечик эди да, киши меннге 5-6 джыл деб бермей эди. Бир 3 джыл, зат, 4 джыл деб да айта эдиле, алай. Сора ол къойнуна алды да, хайда, аны къойнуна барама, бек къууаныб барама. Конфетим да, ачхалы-бочхалы да болуб барама. Сора ол да гугуруккусун сатыб бошаб, къараса, мен джокъ. Джылаб, джылаб алайда базарны кесине къаратханды. Болгъан къарачайны тёгерегине джыйылгъанды, алайда болгъан. Не да болгъан дейди да, ол да хапарын айтады. А къалай этдинг? Бир да бир ариу эгеччигим, бурма чаччыгъым да барды, дегенди да, алай айтхан. Сора къайсы эсе, ай, ёзбек къатынны къойнунда бир сабий бара эди. Бек ашай, джубана бара эди, дегенди да. Андан сора чабышыб барыб, ызындан да джетиб, ол ёзбек къатынны кёзюне, башына джетдириб, мени сыйырыб алыб кетдиле. Андан сора ол мени джукъгъа да иймей эди. Аламат, аламат, аламат. Хай, хай, хай. Да, Аллах сакълагъанды, бюгюн узбек къатын болуб турлукъ эдинг. Узбек тилде юйрете сабийлеге. Да, Саид, дагъыда бир зат айтайым шо. Юйню артында чыкъгъанымда, мен алай кесим джангыз алай эдим, меннге хаман да мени ызымдан: «Къай, не болду, не болду, не болду?» — деб айлана эдиле. Сора къалай болса сылдыраб чыкъгъан болур эм, юйню артында алайда ташчыкъла бла, затла бла ойнай тура болур эм. Хоншу элден, то есть Николаевкадан, Къарабалтагъа, элге, бизни элибизге орусла келе эдиле. Гяуур оразаны заманында, къабырла джангыз бизде бар эди. Сора ала келе эдиле, сора къабырлагъа да къараб, хар затларын тындырыб, ызына къайтхандан сора. Алайда мен да, мени алай парадха сюелгенча, мен да алай сюелиб тургъанлайыма, меннге конфет берелле, къалач берелле. Мен да аланы ызларындан бара, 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 Новая Николаевкагъа барама да къалама, акъыртын. Акъыртын. Уллу иним кёб сабий ойнай эди. Мен да алагъа къошулдум. Мен, яни, айтханым, ол саният болдум да. Тохта, ол орус эл узакъмы эди сизни элден? Билмейме, аны уа билмейме. Ала не болгъанларын да билмедим, къайры кетгенлерин да билмедим, сёз ючюн. Алай болур эди, билмейме. Сора андан ингир болду, къарангыракъ, ашхам кёзюу болду. Хар ким балаларын юйлерине джыйдыла, ол терекни тюбюнде кесим джангыз къалдым да кетдим. Аха. Алайда джылай тургъанлайыма, бир тиширыу келди да: «Сен кимни къызыса?» — деди. «Атамы къызыма». «Кимни къызыса?» «Анамы къызыма». «Къайда джашайса?» «Анда джашайма». Андан сора джукъ билмейме, не айтыргъа билмейме. Андан къойнуна алады да юйге киреди, юйге киргенlikде, аны уллу къызы болур эди. Былай гырджыннга да джау джагъыб, ол а бек уллу байлыкъ эди ол сагъатда хар юйде да. Джау джагъыб ашай эди. Бир кёзюм да къарады, ашарым да келе болур эди. Но айтыргъа да уялыб, джукъ да неме этмейин. Сора мени эрлай юсюме да джукъ къаплаб, ол тиширыу къойнуна алыб чыкъды. Энди къарачайла тургъан юйлеге айландырды. «Таныймысыз, билемисиз, ма бу сабий аджашхан экенди», — деди. Танымайын, танымайын бардыла кишиле. Сора тёртюнчю юйге киргенlikде, алайгъа киргенlikде, сора былай къарады да, аланы аналары: «Ол, бу Шахини къызыды, Ильясны къызыды». «Папам Ильяс, мамам Шахи», — дедим сора. Аха. Энди бу анамы къарнашындан туугъанды муну анасы. Мен да къойда олтурмайын, тамбланы табдырма, шукур, шукур, табылды эсе, тас болмады эсе, деди да айтдыла. Сора ол тиширыу: «Огъай, джаным, кёзюм, кесим табханма, джумуртха кишиге берлик тюлме сатаргъа», — деди да. Мени юйюне алыб келди да, бетими, къолуму да джууду, ашатхан да этди, сора къойнуна алыб джатдырды. Ма бюгюн да ол ана, неме, аны меннге этгени ма бюгюн да кёзюме кёрюнюб турады. Ана джылы къойнуна кириб джатханым, рахат. Эмлесинде сора ашатад, ичиред, къолундан да тутад да, и джолгъа чыгъабыз Къарабалтагъа. Ол сагъатда автобус, не машина джюрюген джокъ, арбачыкъла бла джюрюгенле, андан сора джокъ эди. Сора арысам, къойнуна ала эди. Дагъыда ичге кириб, алай эте, бир джаяучукъ бир къойнунда, алай юйге джыйылдыкъ. Юйге джыйылгъан себеби бла юйню къатына келгенлей, «Ма буду бизни юйюбюз», — дедим сора. Иште. Кирдик, арбазгъа кирдик да, ма ол басхычлада экибиз да олтурдукъ. Дагъыда къойнуна ала эди, уппа-чуппа эте. Сора юйде уа джан-джаныуар джокъ. Не? Атам айтды: «Ма бу сабий табылмайын, биригиз юйде кече къаллыкъ тюйюлсюз», — деген эди. А къатыбызда, узакъда болмай, къатыбызда анамы анасы джашай эди. Барысы да ары кетген эдиле, къачхан эдиле да. Сора эртден алайда, биз алайда олтуруб тургъанлайыкъ, мени уллу эгечим Фатима келеди да, сора: «Къайдинг, биз бир кече юйде къалмагъанбыз сени амалтын», — дейди да. Андан барады, чабыб барады да айтады, хапар болгъан барысы да, хоншу, тийре, болгъан барысы да излей эдиле, оказывается, мени ол сагъатда. Сора барысы да джыйылалла бизни арбазгъа, меннге да саугъамы дегенни берелле. Анам да ол тиширыугъа саугъа зат берген болур эди, билмейме. Сора ма алай бла, ана, атам: «Къайда, ол эки гугурукну тутугъуз, кесейик», — дейле. Табылгъаныма меннге 2000 рубль къурманлыкъ этелле. Энди уа, ма бусагъатда, Саид къарнашчыгъым, энди бусагъатда уа ма ол тиширыу, ол мени табып юйге келтирген тиширыу. Мен бери анга, аны къатында сени атангы къарнашы да, экибиз юйюшлю эдик, юйюшлю эдик, ол бизни хоншубуз эди. Аллах берсин анга, Аллах джаннет тёрю берсин. Бир да бир аламат адам. Ма бу Ислам да аны туудугъуду. Ма бир кесек сохталарынгы юсюнден сёз айтыргъа эм да, ары дери сен айтып эдинг, мен сора кесим да бир айтайым. Багъалы къараучула, ма бусагъатда биз, Халимат бла мен, интернетде скайп бла сёлеше турабыз. Ноутбугу аллында майна Халиматны бек ариу кёребиз, бек ариу эшитебиз. Аны барысын да къурап, хазыр этип берген Терезе элде Халиматны бир сохтасы, иги джаш, сау болсун, сау къаллыкъ. Бусагъатда бир джумушуна кетип турады. Эриккенланы Исмаил да аты. Огъай. Ислам. А, Исламды. Да, кечериксе, танымайма кишини. Сау болсун, керти джаш. Сени да сыйынгы, къачынгы кёрюп, ма алай болушду эсе, сау болсун, Аллах разы болсун, Аллах тутхан ишинден къууандырсын Исламны. Амин Аллах. Амин Аллах. Хы. Энди сохталарынга энтда джетербиз, алай а биягъында да бир кесек айтдынг. Сора школну бошагъанынгда институтха баргъанса, мен ангылагъаннга кёре. Къайда окъугъанса, сора институтну бошагъанынгдан сора къайда ишлеп тебирегенсе, къайсы джылды ол, андан бир-эки хапар бир айт. Институтдан сора сразу Терезе школдамы ишлеп тебирегенсе, огъесе башха джердеми ишлегенсе, къайдам, ол сагъатда башха тюрлю элле законла институтну бошагъан къызлагъа, джашлагъа. Айт андан бир-эки хапар. Ол, Саид, бир да тап соруула саласа. Былай хар затны эсиме тюшюрюп бараса да. Ол джылланы да былай сюйюп, таралып, термилип эсиме тюшюреме, сау бол. Аллах игилик берсин сеннге. Сен адамла, ма былай кёл берип, адамлагъа аллына теберча, аллына барырча этерсе да, Аллах саулукъ берсин. Да, Аллах разы болсун. Бошайма, 1963-чю джыл. Бошагъаным, бошайма. Сора ол джыл бешинчи, ол джыл онукъгъа бешинчи немеде, алтатур айда, хо, алтатур айда мени атам ауушады. 58 джыл бола эди анга. Ол джыл онукъгъа бек мырдах, бек къара тутхан джылыбыз эди. Мен таралайым, термилейим, мен доктор боллукъма деп тура эдим хаманда. Атам, сен устаз бол, сен устаз бол, устаз болурса да, дей эди, алай эте эди да. Сора артдан эсиме тюшдю. Ол ючюн атамы осуятын тындырайым дедим да, Къарачай шахаргъа кетдим. Сынам экзаменлени берирге. Сора бардым. Бардым да, барысын да бергин да этдим. Аламат бир 4 алдым, къалгъаным 5 болду. Ызыма къайтып келдим. Чыртдан да киши да мени уллу огъурамады, анам да кирип келгенинде. Бар, бар деп, гене да алай болса да, юйден ары тышына чыгъаргъа излемей эди мени. Кирдинг дедим да, кирди, нетип киресе дедиле да, алай айтдыла. Кирип киреме дедим. Сора мени уллум Фатима алай айтды: «Хо, сен кирсенг, сора ким къалыр?» — деди, алай айтды. Алай айтды, мен джукъ да айтмадым да. Акъыртынчыкъ, башда былай мени киргеним затыма унутмагъанын кёреме, былай дедим да, башха бёлмеге кирдим да, терезени да, эшикни да къатып ийдим. Терезелеге да джабыу джайдым, киши кёрмезча. Тёшекни бир джанчыгъын кёкдюм да, ол къагъытны, бу студентди деген, киргенди деген къагъытны, дагъыда ким болса да джыртып къоймасын, ким болса да алып къоймасын дедим да, къоркъдум да, ол тёшекни ичине былай ары быстырдым. А уллу къарнашым а аталыкъ эте эди бизге. Ол машинада ишлей эди. Кече келди, кече келди да, мен джатхандан сора келген болур эди. Сора: «И, не болуп келди бу?» — деди да, алай айтды. «Да ким эди, кирип келгенме дей эди», — деди да къойду. Сора джатды мени. Халимат, тюз юйде атыу а, кесибиз гитче сагъатында аны эркелетип, «Къарачыкъ, Къарачыкъ» деген элле да, къарай эди юйде. «Къара, мен кирип келгенме, мен институтда окъурукъма, атам айтханча устаз боллукъма», — дедим да, алай айтдым. И ол къагъытны бери чыгъарама деп кюрешсем, къолуму терс джанына сугъуп тура болур эдим. Алайда джылайма, джарылама, ким болса да кёрдю болур, ким болса да алды болур дейме да. Сора анам: «Тохта, тели, тохта», — дейди да. Сора ол бери чыгъарады, чыгъарса, къойнуна алады да, эркелетеди да, тёгерек да урады да. «Ай машалла, ай машалла, ма бетибизни джоймайын сени. Мен даже, мен немени да, ачханы джартысын, 7 сомну ызыма къайтаргъанма анама», — дедим да, алай айтдым. «Да къайтармасанг, ашасанг», — дейди да, алай да айтады. Ма аны бла нетеме, сора энди меннге кетер кюнюм белгили болады. Анам а бек мыдахды, мени иерге излемейди. Къалай боллукъ деп тура эди ансы, юйден джангы мен кетеме да, менден сора киши джокъ. Мени уллум Айшат хаджи, ол а устазлыкъ ишлеп турады. Ол а заочно окъуйду, окъугъанды. Сора нете болур эди, къалайды бу, къалай боллукъду деп да тура эди. Сора анам да ачхачыкъ береди, мени джолгъа къорайды. Сора къара, мени эшикге чыгъарады, бу келди дейди, барама. Барсам, меннге джашдан ачхачыкъ береди. Сора алай айтады: «Халимат, мен эркинлик береме сеннге. Тырнакъларынгы боярса, былай, не къызартмай, не джукъ этмей, не бармакъ бетли этерсе. Чачынгы боярса, чачынг агъаргъанды да, атам элген сагъатда, аны ючюн. Андан сора не бетингде бояуунг болуп кёрюнсем, не тырнакъларынг къызартып кёрюнсем, не да бир бош айланнганынг кёрюнсем, не да не черге баргъанынгы эшитсем, мен сени сразу сыйырып алып келип къаллыкъма. Анда бир бар шофёр нёгерле. Алагъа аманат этгенме», — дейди да. Алай айтса, огъай, джукъ да этмедим, мен джангыз немеди, окъургъа ийигиз ансы, мен барысын тындырырма сен айтханны, дейди да, алай айтады. Алай айтса, сора ётмек алыргъа чыкъсам да, Саид, Аллах бир кёлюме алай келеди. Ах, машина урса, бу да Къараны нёгери болур. Ол да Къараны, алай барып. Ол 5 джылны ичинде энди окъудум, шукур, алхамдулиллах, окъугъаным да аман тюл эди, иги эди. Сора арт кърал немеден, сынамдан чыгъама да, экзаменден. Энди барысы да аламат. Сора мени ол институтну тамадасы кесине чакъыргъан этеди. Барама да, уяла. Ким эди ол сагъатда тамада, эсингде? Сен, дейди, юйден чыкъгъанынг ючюн да, иги окъугъанынг ючюн да, ол джыл сеннге аспирантурагъа, баш билим алыргъа, сеннге бронь береме, орун береме. Ма мында ишлеген да этерсе, общежитиеде комнатачыкъ да береме, дейди да, алай айтады. Ой, алай къууанама, джашауумда андан уллу къууанчым болмаз эди окъуу джылларымда. Хар ким, барысы да Ол сагъатда кафе, зат, аллай зат джокъ эди. Аш юй бар эди, столовыйде. Алай ары аны кеслерини бошагъанларына, аны байрамына кеслери барысы да джыйылалла. Мен бери учакъгъа миниб, ызыма келеме. Келеме да айтама, меннге былай бла этгендиле, меннге былай бергендиле деб, къууанама, хапар айтама. Энди джукъ айтмай туралла, сора биягъы къарнашым немеден келеди, рейсден келеди. Не этген эди, дейди да. Да бошагъанды, айырмагъа бошагъанды, дейди, кеси да, дейди да, алай айтады. Сора мен да эшикден киреме, ёрге турама да. Къара, меннге ма былай къагъыт бергендиле, ма бронь бергендиле. Мен энди баш билим аллыкъма. Меннге иш да бередиле. Анда джашарча да бёлме да бередиле, общежитияда, дейме да. Сора, вай, 5 джылны сеннге джойгъан ачхабызны да ишле да къайтар. Сени джашауунг болду. Кереклисича, тыйыншлысыча сыйынг бла тышына чыкъ да, юй бол, деди да къойду. Эште. Ой, джылаб, джылаб, джылаб турдум. Мен да бардым. Мен да аны бла болмадым. Андан сора ол джыллада дипломну сразу бериб къоймай эдиле, къагъытынгы. Ол кърал, сен ары барыб ишле, сен бери барыб ишле деб, аллай къагъыт бере эдиле да. Мен Къобу башына тюшдюм. Анда школну завучу болуб турдум, дерс бериб турдум. Анда джарым джылгъа дери ишлегенем, джыл джарым ишлегенем, андан ары ишлемегенем. Андан сора мени къагъытларымы бери бошладыла да, Терезеге ишледим да тебредим. 1968-чи джыл эди ол. Сора 1969-чу джылда окъуб бошагъан къагъытымы, дипломуму да алдым да, ма андан бери мен ишлейме. 55 джыл толады, Аллах айтса. 55 джыл. Не, не? Да ишлеб тебрегенингден бери дейме, 55 джыл толады, Аллах айтса. Ары деричи бир зат айтыргъа, аны ачыгъын унутуб къойгъанма да. Мен бешинчи джыл анда устазлыкъ институтда окъуй турама. Ары деричи джай а, джай тюл эди, къачан эди ол, къач кёзюуде. Бизни ары практикагъа Учкуланнга иелле. Хаджилаев Ибрагим Хаджимуратович, ол кураторубуз эди. Ары барабыз да, анда меннге джетинчи класс тюшеди. Джетинчи класс. Сора анда ишлеб турама. Бир къыйын класс эди. Сабийле да къыйынлы. Алай кёрюне болур эди санга къыйын. Нечю къыйынды? Дерсими иги бералмай эдим да, аны ючюн къыйыннга санайма. Мен да айтама. Сора сабийле бла алай иги келишиб тебредим. Сора сабийле меннге бир кере назму джаздыла. Эсигизде, бизни биринчи кере дерсге киргенигиз, татлы бизге ышарыб, кесигизни сюйдюргенигиз деген эди да. Ма ол меннге ол балхам болуб, джюрегиме аллай аламат болду, джюрегиме просто ачыкъ джол болуб къалды. Мен ала бла Аламат, аламат. Сора, андан сора немебиз да бошалды, практикабыз да, джыйылдыкъ. Мен да бешинчи курсда окъуй тургъанлайыма, ала уа сау класс окъургъа барлыкъ тюлбюз дедиле да, сау айны, сау айны школгъа джюрюмей эдиле. Нек? Деб кюрешселе, бизни устазыбызны къайтарыгъыз, ол сагъатда барырбыз дегенле. Затым джокъду чыртдан да. Сора неме этеди. Биягъы ректор чакъырады мени. Андан анала келген, атала, анала келгендиле, районну тамадасын тапхандыла, аны бла неме, институтну тамадасына келгендиле. Энди былай-былай сабийле школгъа джюрюмейдиле. Неме этгендиле да, ёрге тургъандыла, къалгъандыла деген. Тапып чакъырайым дегенди да, мени чакъыргъанды. Энди, дей, мен сени Кърал экзаменлеге дерчи, быйыл бошарыкъса да, ары дерчи башынга бош этеме. Бар да ишле, дейди, алай айтады. Аха. А была барысы да сени тилекенле, дейди да. Келгенме, да бардым да, анда джангыдан бардым да, анда ишледим. Энди ма ол сабийле, мен окъутхан сабийле бошалды. 54 джыл. Ала ма бюгюн бюгече да мени хаманда джокълаб туралла. Ма бир кере буруннгу джыл кеслери байрам этиб, билешиб, джыйылыб, келиб, машина бла мени алыб кетген элле. Ол суратла да барла. Аланы бири, сау болсунла, сау болсунла. Ким болуб, бир да уллу разылыгъымы билдиреме. Ол хар затны джарашдыргъан, хар затны къуршалаб кюрешген Ардуханланы Энвер, Къурманбийни джашы. Керти аламат джаш, керти болумлу джаш. Бусагъатда немени, республиканы къартларыны тамадасы болуб турады. Олду. Бир да бек уллу разылыгъымы билдиреме бютеу ол сагъатда окъугъан сабийлеге. Энди ала барысы да аякъ юсюне сюелгенле, атала, анала, анала, къарт аммала болгъанла. Сау болсунла, джюрегими разылыгъымы билдиреме алагъа барысына да. Сау болсунла. Сау бол, сау бол. Андан бери ма Терезе элде ишлейме. Халимат, энтда бир такъыйкъагъа, институтха бир, ызыбызгъа бир айланайыкъ да. Эки зат сорайым, эки адамны. Ол сагъатда ректоругъузну аты, тукъуму кимди, ол бир соргъаным. Экинчи сорлугъум, сен окъугъан сагъатда институтда Къараланы Смайылны къызы Асият сизни окъутамы эди? Бар эди. Асият бар эди. Бар эди Асият. А ректоругъуз ким эди? Алийланы Умар, Баблашны джашы. Аха, аламат, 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 аламат. Ха. Сора Мени устазларым бир да кючлю устазла элле. Дунияда болмазча устазла элле. Хар джаннетли болсунла, ол дуниягъа кетгенле. Аз адам да къалгъанды. Ну, бир да аман уллу разылыгъымы береме. Аман уллу терен билим бергендиле ала бизге. Аллах джаннет саугъа болсун алагъа, бизге салгъан къыйынлары. Амин, Аллах. Ол Алийланы Ахияны джашы Мухаммад, Хабичланы Ахияны джашы Мухаммад, Хаджилаев Ибрагим Хаджимуратович, урус, неме, Саруева Вера Фёдоровна, Людмила Егорова, Загостокова Ольга Азаматовна, къайсы бирине, барысын айтсам, Акъбайланы Айбек мийизни къайын атасыны аты айтып ийейим. Сакъман, бир да кючлю устазла элле. Алай бош устазла тюл элле. Не дипломларын, не башха къагъытларын, докторлукъ, профессорлукъ атларын алай бош алгъан адамла тюл элле ала. Керти дунияда сейир адамла элле. Хар затында. Джангыз бир затын айтырыкъма. Хубийланы Мухаммад, Аллах ол дуниясын джарыкъ этсин да, джаннетде. Амин, Аллах. Этгенем да, ну, джазгъан кетейим да, назмучукъла затла. Сора алайланы джыйып, кеси сорулап, ким къалай деп нетген. Сора мени да кружогуна джазгъан эди. Кружокну аты «Джанкъылыч» эди. Бек аман къууаннган эм мени алай джыйгъанларына, ары джазгъанымда дедим да. Сора бир кюн, базар кюн, аланы барысын да джыйышдырды да, бирге джыйды да, Къарачай шахарды былай таула таба айландырды да, барысыбыз да ары кетдик. Сора былай тауну башында бир джитиде бир терекчик ёсе эди. Былай айтады: «Ол терекчикге къарагъыз да, хар ким бирер назмучукъ берчигиз. Ай, джанында уа бир аман уллу саугъам бар. Ол эм аламат назмугъа», — деди да, алай айтды. Сора барысы да менден уллула, бешинчи курсда, тёртюнчю, ючюнчю курслада, джашы, къызы да кёпдю. Мен эм биринчи курс, мен да, биз да. Сора андан барысы да бир зат этдиле, барысы да айтдыла назмуларын, затларын, неме этдиле. Сора: «Къайда, Халимат, Сен Гитче Къарачайдан чыкъгъанса, сен бир джукъ этмей къоярыкъ тюйюлсе, къайда, бир айтчы, деди да алай айтды. Ючюнчю айтдым. Къая башында бир наз терекчик. Къууаныб, къая башында бир наз терекчик ёседи, джашауунда кёб джунчулукъ кёреди дегенем да. Сора андан джан хурджунундан чыгъарады да, бир уллу, Ленинградда чыкъгъан, бир уллу татлы шоколад плитка береди. Джашауумда андан уллу саугъа алгъан болмаз эдим. Мен былай, Аллах, ма эм магъаналы, эм аламат назмусу Халиматны болгъан. Аллах джолунгу кенг этсин, деди да, аны да берди. Мен да аны кесим ашаргъа айрыча юлюшдюм да, барысына бердим. Сора болгъанны барысын да ма алай айландырыб, бизде табигъатха сюймекликни терен этдире эди. Аны, ол табигъатны къалай, джюрегинги ичи бла къалай ётдюрюрге керек болгъан, аны айта эди. Хар затны деменгили, аллай залим айта эди. Сора кеси да къобузун, къыл къобузун, затын да алыб келе эди да, джырларын да айта эди, хапар да айта эди. Кёб затын эте эди. Макъамы, заты бир да айры эди. Ол а Магомет, Хубийланы Османны къарнашы, Хубийланы Назирни къарнашы эди. Сора ол баргъанды, артдан Назир хапар айта эди. Келиб, бир джерде, бир джыйылыуда чыгъыб айтыб къойгъан эди, мен алай айтхан. Джашым, быйыл да тюшген сабийледе, былай сени кёлюнге джарарча, миллетни атын айтдырырча бармыла аллайла, деди, алай соргъанды анасы, Мухаммадны анасы. А Назир алай тургъан болур, сора алай айтхан. Барды, барды, уялмайын айтайым, мен ол дараджагъа тыйыншлы да тюлме, кёлюнге келмей. Я Аллах, джандетни тёрюсю болсун, амин, Аллах. Амин, Аллах. Бар, ма Терезе элден бир къыз сабий барды да, кеси аллына назмучукъ этиб къояды ол, деди. Ол немени Назир айтхан эди меннге. Мени дерсиме келгенден сора мени дерсими сюздю да, а мен аллай ачыкъ дерс бергенем, «Табигъат адам улуну бешиги» деб. Сора ол дерсге кёб адамны чакъыргъан этгенимде, ма ол сагъатда туруб, ма ол сёзлени айтхан эди. Да, Халимат, ма бек бюсюреу, уллу бюсюреу этеме мен сеннге, ол устазларынга, сени окъутхан адамлагъа, къайдам, башха адамлагъа сый, бюсюреу сыпас эте билгенинге, къалай этгенинге, къалай айтханынга бек разыма, Аллах разы болсун санга. Энди ма школгъа, сохталарынга кёчейик да, Халимат. Аны юсюнден да бир-эки сёлешейик. Ма, багъалы къараучула, ма бу эки картха къарагъыз да. Бексинде да Халимат Терезе школда сохтала бла акъыл-билим бере турады, алагъа алдыра турады. Къалай алдыргъаны, къалай сабийле Халиматха эс бёлюп, тынгылап, къарап, къалай болгъанын чотну ма бу эки картда кёрюнюп турады. Кесигиз кёрлюксюз, ангыларыкъсыз. Да биягъында айтханымча, Халимат, быйыл 55 джыл болду, толду дейме, сен устаз болуп ишлегенинге. Сора ма ол къадар сохталарынгы юсюнден энтда бир аз бир сёлеширбиз. Алай а, ма ол Эриккенланы Ислямны юсюнден да айтдыкъ. Дагъыда бир зат айтырым бар эди, Халимат, сохталарынгы юсюнден. Эки 20 бла 15 джылгъа ненча сохтаны окъутхан болур Халимат деп сагъыш этдим да, санаргъа кюрешдим да, сора 20-ны 55-ге кереледим. Къайдам, мен ангылагъаннга кёре, хар классда бир 20-шар сабий болса, Сора сохталарынгы саны ишексиз 1000-ден атлагъан этеди. Не, Халимат? Эшитиб турама. Сен меннге чарларыкъ да болурса бир аз, алай а унутхунчу, ма бир айтыб къояйым, бир сёзюм барды. Сени сохталарынга барысына да бир айтыр сёзюм барды, Халимат. Халиматны багъалы сохталары. Шо бир зат айтайым сизге, бир эс бёлюгюз. Ма биягъында да айтхан эм, Халимат ма бюгюннге беш китаб джазыб турады. Ол беш китабны экиси басмаланнгандыла. А юч китабы, орусча рукопись дейле, ну, джазылыб басмаланмай туралла. Хазырдыла басмаланыргъа. Халиматны, къайдам, къолундан келмейди, ачха-бочха джетишдиралмайды аланы басмаларгъа. Ол себебден, багъалы, тохта, мен бир айтыб бошайым, Халимат, алай бир тынгыла бир кесек. Ма бусагъатда ол 1000 сохта, айтыб къояргъа, къайдам, барыгъыз да ортагъа бирер сом, энди ма бусагъатда ачха бла 100 сомгъа уучунга сыйыннган бир-эки кампет алыб къоярыкъса, андан сора джукъгъа джетмейди. А барыгъыз да ма бюгюн ачха бла 100 сом атсагъыз ортагъа, ол капек да тюлдю, ол джукъгъа саналлыкъ тюлдю, сизге къыйынлыкъ боллукъ тюлдю, ауур тиерик тюлдю. А ол ачхагъа ол юч китабны ма бусагъатда рахат, эркин, джунчумай чыгъарыргъа боллукъду. Аны сизге ышанама, багъалы сохтала, Халиматны сохталары, ол ишни баджарыб, тындырыб бир къоюгъуз, иги джанларымча. Бек разы боллукъма, Аллах да разы болсун сизге. Уруш энди, урушама дейсе. Халимат. Энди, Саид, мен ма бу сёзню алгъаракъгъа билсем, просто хатеринги кёрдюм, джол. Сеннге джукъ айтмайма, ну, бош этдинг аны алай. Аллах буюрса, Аллах буюруб къойса, чыгъар, къачан болса да. Ну, аны бош этдинг. Бош айтдынг. Хы, да билеме алай айтырыгъынгы, алай айтдым мен, кечериксе. Хы. Къол джазмаларым туралла. «Къарачай шуурла» деген китабым 3 джыл бла джарым джазгъанма да. 2 джылдан артыкъны тургъан ма алай. Аллах буюрду да, Аллах ийди да, Аллахдан, я Аллах, анга джандет берсин, я мен Аллах, Салпагъарланы Магомет Мухаммад, ма ол эшитиб билиб, ол берген ачханы. Ансы дальше чыгъарыб, сау болсун. Сау болсун, сау болсун, Мухаммад. Сау болсун. Ауушхан да Аллах саугъала этсин. Сау болсун. Да китабларынгы юсюнден энтда сёлеширбиз. Алайсыз да, ол базыб айтханым сохталарынга, Халимат. Ма биягъында да айтдынг, Учкуландан башлаб сени сохталарынг сени бек сюелле, сыйынг, къачынг бек мийикдеди аланы джюреклеринде, алагъа ышаныб, базыб, аны ючюн айтдым ол айтхан сёзюмю. Ма бир-эки мисал къарт кёргюзтейим, ала сени къалай сюелле, къалай эркелетелле, сыйынгы, къачынгы къалай мийикде тутханлары. Ма бу картха бир къарагъыз, багъалы къараучула. Ма былайда бир аламат назму джазылыб турады. Аны Берберланы Абюсюпню джашы Бурхан къурагъанды. Бек онглу джашды ол Бурхан. Ма джазылыб да турад, назмуну тюбюнде кёресиз. Сау болсун, ол да устазына ма быллай сый бере билген сохта. Аны кибик дагъыда сохталарынг, Халимат, санга атап кёп назмула джазгъандыла. 7 кюнлюк къызчыкъ болуп аджалдан сакълагъан эд ана деген мёлегинг. Сермеп алды мурдар къолдан ол сени, аздан къалды къапдан чыкъмай джюреги. Алты сабий, бири бютюн къагъанакъ, атылдыла Азияда тюзлеге. Ата-ана джигер ишлеп, болуп сакъ, сабийлерин айыпсыз ёсдюрдюле. 14 джылдан атларын да айтдырып, ие болуп джигерлик саугъалагъа, къайтып келдиле, эркинлик да табылып, ёксюз къалгъан джуртларына ызына. Халиматчыкъ, иги окъуп, тырмашып, атасыны осиятын толтурду. Устаз къагъыт алгъаны бла школунда ана тилни сабийлеге окъутду. Заман барад, ненча сохта ёсдюрдю. Диннге, тилге, халиге да юйретди. Бюгюнлюкде сыйлы атла джюрюте, дерсле беред ол алгъынча элинде. Назмула къой эсенг, бир джыр да къурагъандыла санга, «Амазон къыз» деп, ол джырны аты. Ол джырны сагъыннганымдан ары бир айтып къояйым дагъыда. Ол джырны бир белгили джырлаучуларыбызны бири бир джырласа сахнадан, бек разы эм, алай болса, чот. Иги джырды, алай а аны джырларгъа керек сахнадан. Дагъыда бир айтайым. Ма ол санга аталгъан назмуланы, Халимат, асламысын, барысын да окъуялгъан болмазма, но асламысын интернетде кёргеним затны барысын да окъуп чыкъдым да. Къалай айтайым, ма аланы бирин, ол назмуланы айырма джаратдым. Аны бир айтайым, айтып берейим ма бусагъат. Багъалы къараучула, ма ол назмуну картха, ол назму картха алынып турады. Сиз да къарагъыз, мен да бир окъуюм джазылгъанны. Айып этмегиз, къалай окъуялсам да, айып этмегиз. Ма былайды назму. Къарагъыз сиз, мен да окъуюм. Тамада эгечибиз Халиматха. Миллетине джан аурутхан алан къыз, Къарачайны тарихинде къалын ыз бегитгенди къаджыкъмайын кюрешип, билген затын сабийле бла юлешип. 55 джыл устазлыкъны джолунда кёп, кёп сохтаны чыгъаргъанды къолундан. Ана тилге сюймеклигин сингдирип, адамлыкъны баш тизгиннге миндирип. Къолу чемер, ашха, суугъа устады. Терезе элде ана тилден устазды. Музей ачханд, китап джазад, джигерди. Билими бла къурч таякъны бюгерди. Ишин билед, сабийлеге кемсизди. Ата джуртха сюймеклиги чексизди. Альхамдулиллах, хар неси да аламатды. Бу бары да эгечибиз Халиматды. Ма, Халимат, ма бу назмуну къурагъан тиширыу Хубийланы Мёлекди, аты джазылып турады майна. Харс урама ма, харс урдум, ай, сау болсун, ким эсе да, танымайма ким болгъанын. Бек аламат, бек аламат джазгъанды, разыма, Аллах разы болсун ол адамгъа, ол тиширыугъа. Ай, мен да танымайма аны, мен да танымайма аны, не бир кере кёрмегенме. Сейир тамаша болуп къалдым. Ол аны мени номерим да билип, телефоннга ийгенликде, сейир тамаша болуп къалдым. Не танымайма, не билмейме, бир Аллах, сыйлы Аллах. Ийнанама, ийнанама, не сёз бар. Ма бу усталгъа къууандым, в смысле, назмугъа къууандым, а дагъыда сен къарачай тилни устазыса, бир зат сорайым, Халимат. Ма бусагъатда джангы, былай не айтайым, адетми дейим, модамы дейим, былай бир мен ангыламагъан, иги ангыларгъа да сюймейме, бир зат чыгъыб келеди. Бу джазыучулада, къайдам, тюрлю-тюрлю. Ма аны неге айтама? Ма джазылыб тургъанны кесинг кёрдюнг ма бусагъатда, неме деб турады. Мёлек Хуби, ол тиширыуну аты, тукъуму. Ма ол назму джазыучу, аламат назмула джазады къарачай тилде. Тамбийланы Рустам алгъын телевизионда ишлей эди, анда, Учкекенде. Ол да ма бюгюн алай джазады атын, тукъумун, Тамбий Рустам. Ма бу, къайдам, Хуби Мёлек, аны кибик дагъыда башха кёб адам алай джазыб тебрегенди. Ма Стамбул, Анкара деген шахарлары, эки ара шахары болгъан бир кърал барды. Орусча анга Турция дейле да, биз да тюрк кърал дейбиз. Ол тюркчюле джашагъан къралда аллай адет барды. Къайдам, Боташ Назифа, къайдам, ма алай къысхасы бла айтыб къойгъан. Къарачайда мен аллай адет бюгюннге дери, бюгюнлеге, ма бу джыллагъа дери не кёрмегенем, не эшитмегенем. Мен да, шукур Аллахха, талай джылны бу дунияда джашадым. Къайдам, ма энди Акъбайланы Халимат дерикме, мен ансы Акъбай Халимат деб тилим айталлыкъ тюлдю мени, буруллукъ тюлдю алай айтыргъа. Сен къарачай тилни устазы, не айтаса ма бу джангы чыгъыб баргъан адетлеге? Джаратмайма да, аны ючюн айтама, сен а къалайса, не айтаса? Мен алай айтырыкъма. Сен ыйыкъма атанг кийген чабыргъа деб, Ёзденланы Альбертни сёзлери барды. Акъбайланы тукъумну Аллах меннге берген, джазыу этиб. Салпагъарланы тукъумну меннге атам берген. Да нек ийле керекме, мен толусу бла джазмасам ол тукъумну, нек джарты этеме? Хау, хау, хау. Бу орус немеден кирген болур, орусча псевдоним деген болду. Псевдоним деб. Аллай затла неме этелле, билмейме. Мен да алай уллу ушатмайма аны. Ну, ай, сау бол. Сау бол. Кеси сюйгенича эте болур. Алай болса да, даже джазсала да, сёз ючюн, Хубийланы Мёлекни атасы бар душайды да. Хубийланы Мухаммадны къызы Мёлек десин да джазсын. Мен бирликде... А, ол тыйыншлысы олду, тыйыншлысы олду. Хо, хо. Ата сый берлик. Ол халиде ёсдюрген балагъа да сый берликми? Къайдам, аны ючюн айтама, ансы башха иш тюл. Хар ким эркинди кесини, алай болса да, атын багъалатыб джазаргъа керекди адам, деб кёрюрге керек. Ансы мен, сёз ючюн, Акъбай Халимат деселе, мени ким болгъанымы ким билликди? Мени суратымы да кёрмеселе, сёз ючюн. Мен а толусу бла къалайда да джазгъан этеме. Акъбайланы, алай а Сылпагъарланы Ильясны къызы Халимат дейме. О, ма алайды, алайды, тыйыншлысы алайды. Бизни юйретгенибиз, бизге туугъан сагъатыбызда берилгенибиз барысы да алайды деб турама, билмейме. Энди ала кеслерича неме эте болурла, оюм эте болурла. Аллах джазгъанларын да терен этсин, магъаналы этсин, миллетими атын чыгъарырча аллай адамла болурла барысы да. Шукур Аллахха. Узун сёзню къысхасы, Халимат. Ма биз тюрк миллетбиз, хо, анга сёз джокъду, шукур Аллахха. Алай а биз къарачайлылабыз, тюркчюле тюлбюз. Тюркчюле болмайыкъ да, къарачайлылай турайыкъ деб кёлюме келеди. Тюз айтаса. Тюз айтаса. Да сау бол муну ангылатханынга, багъалы устазыбыз Халимат. Энтда, Халимат, энди ол, энтда ол юч басмаланмай тургъан китабларынгы бир кесекге, алагъа бир къайтайыкъ. Аланы бири, ол юч китабны бири «Терезе элге» аталыб, къалайды аты ол китабны, «Терезеге» аталгъан китабны? Айтайым. «Терезе элим, мени юйюм, мени джазыуум». Хы, аламат, аламат, аламат. Атайма китабны. Аны нек соргъанымы бир айтайым, Халимат. Мен ма бусагъат былай сеннге бир ууакъ чамчыкъ этейим да, ол китабны юсюнден, элни юсюнден. Сора сен меннге мени чамчыгъыма эс бёлме да, бир тюз хапар бла айтырса. Ма аны уа не айтырыгъым. Ма ушагъыбызда анча сайын Терезе эл дейбиз, Терезе школ дейбиз. Ол себебден ма бу картда Терезе эл къачан орналгъаны, къуралгъаны, кимле къурагъанла, кимле, тамырлары къайданды элни, аны затны тамалы зат кёрюнюб турады ма бу суратда, картда. Алай а мен сабийликден бери, Халимат, бир затха сейир болуб турама. Аны манга бир ангылат. Ма ингилиз тилде windows дейле терезеге, ол бир, хар юйню, ма къарачай юйню энди, хар юйню къабыргъасы, оджагъы, арбазы, бауу, хунасы, чардагъы, терезеси, кёб заты болады да, аны Терезе деб ким атагъанды элигизге, не бла атагъандыла, андан бир хапар бир айт. Кимле атагъанла? Сау бол. Мен элим бла бир да бек махтанама. Кёбленеме бу джарыкъ элде джашагъаныма. Мында джашауум ётгени, мында устазлыкъ этгениме бир да бек кёбленеме. Хар сабийни, джангы туугъан сабийден башлаб, эм къартлыкъгъа джетген къартлагъа, къарт аммалагъа деричи, барысыны аллында баш урама, барысын да сюеме, багъалатама. 1922-чи джыл Терезе, 21-чи джыл келиб тюшюб тебрегендиле. Къарачайдан да, болгъан джерден да, Къарт-Джуртдан да, Учкуландан да тюшюб келиб. 22-чи джыл Терезе элге Терезе деб аталгъанды. Анга атагъан Эркенланы Умар болгъанды. Анда неге атагъанса, неге атайса алай дегендиле. Алийланы Умар, андан сора Тамбийланы Ислам, кёбле болгъандыла алайда. Гюрджюланы Къурман, ала. Сора Умар къарт адам болуб алай айтханды. Да къалай атамазма? Биз баягъы джарыкъ джашаугъа тюшебиз. Терезеден кюн ургъунча, кюн тийгенча, терезе бла кюнню джарыгъы тийгенча, аллай эл джарыкъ эл болсун, аллай къууанчлы джер болсун, мутхузлукъ болмасын деб атагъанма, дейди да. Барысы да анга хош болуб къалгъандыла. Аны бла барыб, Ростовдан Алийланы Умар, Гюрджюланы Къурман, Тамбийланы Ислам Терезе элни аты Терезе деб бегим этиб, къагъыт алыб келгендиле. Аламат, ама. Да ма биринчи кере джашауумда эшитдим, хапар билдим Терезе нек болгъанын. Сау бол, сау бол, Халимат. Саид, бир зат айтайым. Хубийланы Назир джазгъанды, Акъбайланы Шакъманнга атаб. Эсиме тюшюраллыкъ эсем. Ол а энди Шакъманны нёгери да болгъанды, врач да болгъанды. Алай айтханды. Терезени махтаб Гум суугъа. Терезени махтаб Гум суу Къара тенгизге тюшерикди. Сени элинг башха элден джарыкъды, башха тюрлю тиеди да мында ким деген. Эшта, эшта. Ой, хар элде аллай уста, уста джашла, къызла бардыла, эллерине дуния башында быллай эл болмаз деб, назмуларына тынгыласанг, алай кюйюнге келиб къалады. Орусча бир сёз барды: «Каждый кулик хвалит своё болото». Аллай, хар ким да, сау болсунла, хар ким да махтасын элин, туугъан элин, джашагъан элин. Мен анга разыма. Назир да ариу назму джазгъанды, сау болсун, ариу сёзле айтханды. Энди элни атын ангыладым. Энди музейинге бир кёчейик. Ушагъыбызны, музейни юсюнден бир-эки сёз сёлешейик. Ма бир эки-юч карт кёргюзтейим, багъалы къараучула. Джаш тёлюге мен, Халимат, бир-эки хапар айтайым, сен да бир тынгыла, терс айтыб ийсем, тюзетирсе мени. Неге айтама десенг, джаш тёлюге бир-эки хапар. Быллай музейлери школларында болмагъан сабийле джукъ билмей болурла деб кёлюме келеди. Ол себебден бир-эки зат айтайым. Сен да къошарса да менден сора, хайда, мен джетишдиралмагъанымы айтырса. Да неден башлайым? Ма бу картда ашыкъланы кёресиз, музейге джыйылыб, салыныб тургъан ашыкъланы. Андан башлайым. Ма бюгюнледе алкъын Къарачай арбазлада, шукур Аллахха, малла соядыла. Тюрлю-тюрлю байрамлада, къайдам, къурманлыкълада, затда. Сора къойну кессенг, этин сюек юлюшле бла санайла. Сора къойну юч сюеги барды, атларына илик деген сёз къошулгъан. Ма ол юч сюекни атлары къысха илик, орта илик и ашыкъ илик. Ма эшитилгенича, ашыкъ ашыкъ иликде болады. Сора кезикчик бла, дагъыда андан сора эгеу зат алалла да, ариу этелле да ашыкъны, сабийле алгъын ашыкъ ойнаб тургъалла. Ол бир да иги оюнду, аны магъанасын А.С. Пушкин деб сенича бир устаз адам болгъанды бурун. Эшитген болурса, А.С. Пушкин деб. Аны назмусу барды, Халимат. Орусча аты ол назмуну «Мальчик, играющий в альчик» деб, альчики. Аны къарачайгъа кёчюрсенг, ашыкъ ойнай тургъан джашчыкъ деб, алайды. Ызына сурат да барды. Хоу, хоу, анга уа сёз джокъду. Алай а къуру терезе элде джашагъан сабийле биле болурла, а школларындан да къайтарыб айтайым, Халимат, школларында музейлери болмагъан сабийле бусагъатда къуру да смартфон, айфон, бу интернет оюнлагъа кириб тургъан болмаса, алгъын оюнладан хапарлары джокъду. Мен, Аллахха шукур, сабий заманчыгъымда ашыкъ ойнай эдим, алкъын биз ойнай эдик ол оюнланы. Къайдам, джюлгючлени джерге атыб, чанчыб, къайдам, мангылайынгдан, инбашынгдан, чынангдан, тёппенгден, аллай тюрлю-тюрлю оюнла кёб элле. Сора энди мен ашыкъны юсюнден бир-эки сёз айтайым да, сора къошарынг бар эсе, къошарса. Ма ашыкъ ойнагъан магъанасы былайды. Ашыкъны тюбю, башы, неда, къалай айтайым, джамызы, сырты и эки къабыргъасы барды, кёресиз ма картда. Ма бу Чунгуру болгъан джаны, муну эки аты барды. Ойнагъан сагъатда. Ну, ойнамасанг да. Чик деб бир аты, и эшек деб бир аты. Бу эм учуз джаныды ашыкъны. А сырты, анга оюнда биз не ёгюз дейик, не пык дейик. Бык деб, чик, пык деб. А ючюнчюге сыйлылыгъы ашыкъны ма бу былай сыйдамыракъ къабыргъасы. Анга биз не тапа дейик, не ёзден дейик. И эм сыйлы къабыргъасы, эм сыйлы джаны ашыкъны, ма чунгуруракъ, кёресиз картда. Аны аты не айкур дейик, не бий дейик, бий. А къалай ойнала эди, значит, энди терезечи сабийле биле болурла, къалгъанлагъа бир айтайым, билмегенлеге. Бусагъатда ол интернетде, ол телефонла бла олтуруб тургъан сабийлеге хапар айтханлыгъымды, чынтты Халимат. Ма эки сабий ойнасынла. Хар кимни кесини ашыкълары. Сора бир-бири ызындан ашыкъларын уралла. Кесини ашыгъы бла аны ашыгъын ураса да, аны айландыралсанг ашыгъын, ашыкъны къабдынг, кесинге алдынг. Айландыралмасанг, ол сени ашыгъы бла сеникин урду, сени ашыгъынгы айландырды, ол къабды. Алай болмаса, экигиз да айландыралмасагъыз, сора кесинги ашыгъынгы, ол сыйлы, къайсыны сыйлы джаны, сыйлыракъ джаны тюшсе, ашыкъ тёнгереб тохтагъан сагъатда, аны ол хорлайды да, ол ашыкъны алыб кетеди. Кесиникин да, ол башха адамны да. Айкур тюшсе, андан залими джокъ. Айкур богъанны хорлайды да, богъан ашыкъны да алыб кетесе. Ма алайды энди аны магъанасы. Бир-эки хапар айтдым. Не да, ма бу ютюлени юсюнден да бир хапар айтайым, Халимат. Ма бу картда бу темир ютюле. Мен гитче заманчыгъымда, мен джашагъан элде ток зат джокъ эди, электричество джокъ эди. Сора уллуларым, менден 10 джылдан артыкъ уллу эгечим, къарнашым зат школгъа бара элле. Сора эртден сайын, кече мыдыхы къалады да, немени, отну, таш кёмюр от эте элле да. Сора ол таш кёмюрлени ары кюл бла басдырыб, эртден бла дери ол мыдыхла къызыб туруб тура элле. Сора аны бери ачаса да, ол ютюню башын, ары ичине ол исси уф деб аны къыздырыб, ол мыдыхланы салсанг, ол эрлай ютюню исси этдиреди да, ол ютю урулгъан джерин, ол джанын. Аны бла эртден сайын уллу эгечим зат кийимлерине ютю ургъанларын кёб кере къараб, кёрюб тургъанма сабий заманымда. Сора мен уллуракъ болуб, экинчи, ючюнчю классха бара тебирегенимде, бизни элге да ток келген эди да, ол сагъатда бу ютюле чотдан чыкъгъан элле. Дагъыда ма, энтда бир затынгы айтайым, аны бла тохтайым, ол музейде кёрген затларымы. Ма бу эки боюнсханы кёребиз ма бу картда. Боюнсха ол ёгюзлени бойнуна саласа, сора ол эки ёгюз ма бу боюнсха бла арбадан бери узун арыш чыгъыб турады. Эки джанына эки ёгюзню сюединг, алагъа боюнсханы боюнларына салдынг, чомачала бла бегитдинг, ары бойнундан тюшмезча. Хайда, цоп-цоба дединг, кетдинг, арбагъа миндинг да. Кёб кере джекгенме мен алай, ёгюзлени башларын да кёб кере тартханма. Чемер адамла да болалла, Халимат, кесинг билесе. къоллары былай къолайсызыракъ, чемерликлери болгъан адамла да болалла. Ма эм иги боюнсхалауа тюлле былай, ким этген эсе да, джандетли болсун, харип. Алай а мындан маджалыракъ этсе, разы эм бу боюнсхаланы. Хы, да, аны къойдукъ. Энди ол мен айтхан затлагъа, ма бу джаулукълагъа, ма бу чепкенлеге, ма бу башха затлагъа айтчы кесинг, и сора айтып тебирегенинги аллы бла, Халимат. Эм биринчи, къайдам, акъылынга, мыйынга, эсинге къачан, къалай келген эди ол акъыл, музей къурайым деп, неден башлагъан эдинг, андан башла да, сора ма бу тиширыу чотланы да бир айт, бу чепкенлени, джаулукъланы, затны хапарларын да айт да, мен да ох дейим да бир тынгылайым, айт. Сау бол. Джаш эсенг да башса, болгъанны эсингде тюшюрюп тураса. Аллах игилик берсин джанынга. Сени ауазынгда сагъатда джаш тёш, сабийле сен айтханны эслерине алып, джангыдан аллай оюнлагъа Аллах айландырсын. Былтыр, Амин, Аллах. Алай этгенем, ачыкъ лекция бергенем сабийле бла. «Хайда, джашла, ашыкъ ойнайыкъ», — деп. Орусча «А ну-ка, мальчики» деп аллай неме бар да, мен да алай этгенем. Адам деп бар джашчыкъ, быйыл кеси да 10-чу классда. Ма быйыл. Ол сагъатда тогъузунчу классда окъуй эди. Аны бла кетеме да, былай-былай этейик да, сабийлени былай оюннга айландырайыкъ, ашыкъ оюннга. Андан сора немени, башха оюн да этербиз, дейме да. Сен не билесе муну юсюнден, дейме да. Ол билгенчигин айтады. Мен да анга кёп затны къошама, этеме да. Адагъыда ашыкъ ойнамайын, ашыкъланы былай бош атсанг, ара-бери бир-биригизге кёл къалдырама эдигиз, къалай эди? А ол оюнда не къалдыра? Сени ашауунг, джашауунг къалайды деп. Атхан сагъатда. Къайдам, эшек джаны тюшсе, ол сагъатда. О, эшекге ишлейсе, алай этип, алай этип, алай этип. А биз ойнап тебиреген сагъатда айтхан этербиз. Бу былай оюн дейбиз да, ол себепден кёл къалдырмайбыз. Но аны ёрге атхан сагъатда ол барыбыз да сескекли болуп турабыз. Ара-бир, къайсы тюшеди меннге, къайсы тюшеди меннге деп, барыбыз да эсибизни ары ийип турабыз, дейди. Алай, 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 алай. Халда ётдюрген эдик, эшик аллында ойнадыкъ, ашыкъланы да нетип, алай. Андан сора лянга оюн, лянга. О, къуругъан лянга. Хай, хай, хай. О, алай ойнагъан, экинчи дерсим лянга оюн эди. Бир да тап болгъан эди. Бир да ким кёп атса деди. Ийнанамыса, къызчыкълагъа дери чыкъгъан эди. Ургъанла да бар эди. Сора мен кесим да ойнайым сабий сагъатымда дедим, давай. Алай а, стол олтуруп ашай тургъан сагъатда ашыкъ болса, атам бир да кирсиз эте эди да. Сора андан, ма бусагъатда мен сизни билейим, къалай окъугъаныгъызны, дей эди да. Аллай джаным чыгъа эди. Астагъфируллах. Сатдым, эшек джаны тюшюп къалса, не боллукъбуз деп. Астагъфируллах. Насыргъа биле бол, таба-таба болур эди. Немени, алай эте эди да. Сора къууана эди, неме эте эди да. Ол бир. Но экинчи, энди музейге кёчейик. Сау бол, кёп джаша. Ол 12 сабийни ёсдюрген ата-анагъа, меннге да ма бу билимни берип, меннге да галас этип, мени тюз джолгъа салгъан, меннге осият этген атама да не бла къайтарайым, не игилик этип къайтарайым, къалай этейим? Энди ишим бла, башым бла неме этдим, атын айтыргъа, айтдыртыргъа кюрешдим атамы. Алай болса да, не зат этейим, былай эл да билирча, миллет да билирча, алай этейим деп, кёп сагъыш этгенем. Сора атама, анама, ну, «Къарачай ашхыула» деген китапны джаздым да, анга атадым. Ол борчдан чыкъдым. Кеси бир да уста эди шуур этерге анам. Бир да дженгил эте эди хар затны да. Бизни былай къууут джуммакъчыкъ этиб, къолларыбызгъа бериб, ол сагъатда татлы зат аз джюрюй эди, сора гитче къууут джуммакъчыкъ этиб бере эди да, биз да къууаныб ашай эдик. Алай. А атама не этейим деб, бир да кёб сагъыш этгенем. Сора бир кюн, бир джыл Хапаланы Адемейни джашы, Батталны джашы Адемей, окъуу билим районда. Ол келеди. Ол келеди да, энди кабинетге киреди, къарайды. Бир да аламат. Кабинетни бир да аламат этгенсе. Сау бол, кёб джаша, кесинг да. Алай а, не болсун, барыгъыз да бирлешиб бир музей салалмайсыз бу элде. Аллай тарихли элде къалай этесиз алай, деди да. Иликдим, сора алай айтдым: Адемей Батталович, ант этеме. Сиз меннге бир неме, заманны беригиз. Мен сизге музей салайым, дедим да, алай айтдым. Сора меннге былай къарады да, ол а биринчи директор, 58-чи джыл. Къарады да: Халимат Ильясовна, адам этмезлик, эталмазлыкъ затны мен этеме деб айтмазгъа керекди. Мен этерме деб айтмазгъа керекди. Этиб кёргюзтюрге керекди, деди да. Ну, сиз мени тышламагъыз, дедим да, алай айтдым. Андан сора къаст этдим кесиме. Не ючюн? Кесиме сый чакъырама дегенча тюл, атамы не бла сюреуюн, разылыгъын билдирейим деб, аны ючюн. Тебиредим, сабийле бла сёлешиб, джаш сабийле бла. Къызчыкъла да къошулгъан эдиле. Кесими муратымы айтдым, ма былай, ма былай. Мен 12 сабийни ичинде ёсгенме, ма былай, ма былай, аллай халили, аламат халиге юретгенди мени атам, анам, сыйлары болгъан атам, анам. Алагъа не бла къайтарыргъа билмейме, разылыгъымы не билдирирге билмейме. Ол себебден сиз меннге болушсагъыз, сизге да бек уллу сууаблыкъды ол, ёмюрлюкге да къаллыкъ эди. Мени къач, мен да сизден бютюн да къалмазма, не заманымы аямазма, мени къач. Элде бир айлансакъ, хар юйге, дедим да, алай айтдым. Этелле, сора, андан сора уллу немени, школну, мектебни ата-аналагъа аталгъан аллай джыйылыу болду. Тиледим, меннге бир сёз берирсе, мен бир сёлеширме дейме да. Да болсун, дейди да, меннге сёз береди. Сора айланама да, аталагъа, аналагъа айланыб, дунияны алгъышын да айтыб, баш этиб, сора ма сеннге айтхан таурухуму ма бусагъатда алагъа да айтхан этеме. Энди сиз терсинмегиз, биз хар айыбызгъа барлыкъбыз. Ну, былайды муратым. Эм биринчи сабийлеге бир джукъ болсун деб. Бизде джарыкълыкъ деген джокъду элде. Джарыкълыкъ юй джокъ, зат джокъ. Сабийле да къайры баргъанын билмейле. Бир кесекден да аман затдан бери айландырсам деб кёзюм къарайды. Кесиме уллу сый излемейме, сабийлеге да болсун деб этеме, ансы дедим да. Ай, ай, хай, ай, хай. Аллах бла разыбыз, къайсы арбазгъа кирсенг да, ол сени юйюнгдю, деди да, алай айтдыла. Сора аллай неме тапханымда, кёл тапханымда сабийле бла айландым. Мен сабийле бла бирге, ол сагъатда джаш да джаш эдим, сабийле бла бирге: «Да минигиз, кесигиз, мен миналлыкъ тюлме чардакъгъа», — деселе, сора минейим ала бла бирге, ачхыч да сала эдиле, ол чардакъдан не таба эсек да, ол экспонатланы, мен джаратхан экспонатланы бери тюшейим да, сора айтайым: «Разымыса ма муну меннге бергенинге?» Аллахны разылыгъын алай табайыкъ барысыбыз да. «Разыма, сени атанг мени окъутхан этгенди, деб. Ма сени атанг мени окъутхан этгенди», — деб, хар арбаздан ол сёзлени эшитгенимде, аман уллу кёллендим, махтандым атам бла да. Бусагъатха дери аты айтылыб, эсгерилгениме къууандым дуния бла. Алай-алай джыйыб, джыйыб, кабинетге, бёлмеге джыйдыкъ. Джыйдыкъ да, андан сора директоргъа тиледим. Энди ма бу коридорну эки терезесин джабаргъа эркинлик бер меннге, алайда джабайым да, картон бла, зат бла ишлейим. Алайда бир музейчик этейим, дедим да. Хо, хо, эт, эт, деди да, этди. джабаргъа да эркинлик берди. Бир агъач бла кюрешген адамны чакъырдым да тиледим. Сёзю да джокъ эди, мен аны окъутхан да этгенем да. Болсун деди да, фанера да тапдым, картон да тапдым, барысын да этдим да, келип этип. Барысын да ариучукъ джарашдырдым. Кёп, бир да кёп экспонат джыйгъан эди, бир да кёп. Чепкен сокъгъан къангалагъа дерчи, агъачлагъа дерчи тапхан эди. Аланы барысын да неме этдим да, сора экинчи бошагъанымда барама Адемей Батталовичге. Адемей Батталович, энди заманыгъыз да аз болур, алай болса да, къолумдан келгенин этгенме. Шо бир келигиз да, музейни къызыл немесин, бусхулун ариучукъ бир кесигиз да, ачыгъыз. Алай болмайма. Иги, дейди. Да былай, къачан этгенсе? Мен кёргенимде, дейме да, алай айтама. Сора кел, дейди да, сора экибиз да арбасына минебиз да келебиз. Келебиз да, алайда миллет да джыйылып турады. Мен ол сагъатда биринчи сабий организацияны пионервожатыйы болуп тургъан Гебенланы Къызтума бар эди. Гыджыу. Гыджыу деп, Апизат Къызтума. Аны чакъырдым. Андан сора Доланланы Гезамны, Сылаучу Гезамны чакъырдым. Къайдам, къартланы, бир да кёп къартны чакъырдым. Джазыучуланы чакъырдым. Аланы барысын да чакъырдым да, Бижиланы Идрисни, Ёзденланы Хамзатны чакъырдым. Сыйлы-сыйлы къартларыбызны чакъырдым. Айланып, тилеп, алай. Сора и ол да ачады. Первая пионервожатая нашей школы, аны сора андан ачады да, ол къызыл бусхулну. Энди киригиз, кирейик барысы да, дейди да, алай айтады. Сора и барысы да, огъай, эм биринчи юйню иеси кирирге керекди, деди да, алай айтды. Сен биринчи кир, дейди. Сора алгъа ол киргинчи дери, дейди. Ол киргинчи дери, дейди. Мен аны къолун тутаргъа излейме, дейди да. Къолун да тутады, ары киргизген да этеди. Сен, дейди, эр кишини туугъан болурса, деди да, алай айтды меннге. Къарады, бир да къууанды. Сора, не, къалай атайса музейинги, деди да, алай айтды. Да къалай атарыкъма? «Мени элим Терезе, село моё родное» деп атарыкъма, дедим. Сора алай бирер сёз айтдыла. Мен да айтдым. Мен атама, ол да устаз эди да, анга ыразылыгъымы билдирип, биринчи устазгъа ыразылыгъымы билдирип этгенме. Алай а бу Терезе школну сабийлерине саугъа болсун менден, деп. Алай айтдым да, къууандыла. Андан бери, 1985-чи джылдан бери ма музей ачылып турады. Андан аны кабинетден сора башха джерде, алайда ол коридорда, дагъыда башха джерде, алайда кабинетде тургъанлайыма, мени бир, мен окъутхан бир сабий, бусагъатда ол бизнесменди, бек залимди ол да. Сапарланы ол келеди. Ол ёмюрде келмей къалмайды, мен аны класс руководителиме, хаманда келеди. Келеди да, сора андан айтады: «Эй, Халимат Ильясовна, музейни былай бир башха джерде салынса керек эди», — дейди да, алай айтады. Да не айтайым, директор айтады, Руслан Рашидович айтады, былай коридорда былайда юч терезени джабып, коридорну джапсакъ, былай уллуракъ да болур эди, иги да болур эди, деген да алай айтхан. Ну, бусагъатда алай ачха бла уллу немени болмаз, этерикме деген, ким биледи, этерик да болур дедим. Алай айтханымда, бери чакъыр директорну, дейди да. Сора андан барама да Руслан Рашидовични, Ёзденлени Рашидни джашы Русланны чакъыргъан деп келеди. Энди ма мынга къаллай бир зат, къаллай бир ачха керекди, муну былайын джарашдырып, музей этерге. Муну да этген мураты толсун, ма бу сабийге тюшеди да. Не зат керекди, дейди да, алай айтады. Алай айтсам, ма былайгъа 80 000 керекди, деди. Мен бусагъатдан келейим, деди да, кетди да, барды да, 100 000 сом алып келди. 100 000 сом бере тебирейди да, огъай, 80-ни берирсе, дейди да, Руслан, Рашидни джашы Руслан. Сора, болсун, дейди да, Сора ма бу 20 минг да ма бу Халимат Ильясовнагъа. Не зат сюйсе да этсин, не зат сюйсе да алсын, дейди да. Ол аны этеди да кетеди. Андан мен да къууанама. Андан ол 20 мингнге манекенле алама. Ма бусагъатда чепкенле, затла, джаулукъла аладыла. Тюбюнде къоргъашын немелери барды, темирлери барды. Ары-бери джыгъылмаз, аллай тап алгъаным. Энди ол музей ишлейди. Ол музей ишлейди, алай карталагъа салыныб тура эди хар затым. Сора энди немеге, эришиуге киреме. Россияны эришиуюне киреме. Школ музейлерине. Энди биринчи место алмасам а, чыдаяллыкъ тюйюлме да. Сабийлени бир да залим хазырлайма. Хар ким бирер-бирер мени азбар этигиз. Былай джукъгъа къарарыкъ тюйюлсюз, дейме да. Юретеме, хар ким бирине джазыб къолларына береме, ала да этиб кюрешелле, хар кюн сенден сорама, былай джангылмайын, зат этмейин деген аламат айтыб туралла ала да. Джети къызчыкъ бар энди. Джети къызчыкъ, эки джашчыкъ бар эди. Тогъуз сабий бар эди. Энди къалай этейик, дейме да, кенгеш болама директор бла. Энди былайгъа бир стеллажла керек энди. Былай экспонатланы былай салыб, хар затны ариу келишдирирча, дейме да. Дейди да, айта тура болмагъан деб турама да, Тамбийланы Абубекир Хасанович барды. Анга барама. Анга барама. Нек келгенсе, эгечим, бери, дейди да, мени анам Тамбийланы да. Нек келгенсе, дейди да. Мен тилекчи болуб келгенме, кёрмеймисе къолуму узатыб тургъанымы, дейме. Алай, ангылаб къой, сен къарнашдан туугъанлыкъгъа, мен эгечден туугъанма. Ара багъана къымылдай тур, къарачы, дейме да, алай айтама. Кюледи. Сен бир сёз тапмай къояргъан сёлеширге, дейди да, алай да джууаб этеди. Нек келгенсе, бир айт, дейме да, дейди да. Меннге стеллажла керекди. Мени экспонатларым джерге атылыб туралла. Музей, мен эришиуге киргенме, дейди да. Энди бир къара, эгеччигим. Мен ма бусагъатда Москвагъа билетим бар, кетеме. Андан келсем, джарашдырырма, дейди. Огъай, ол билет зыраф къалса да, къулагъыма да кирмейди. А мен а биринчи орун алмай къояма. Сени не башха? Къонгурау къатынгдады. Къулагъынга салдынг, айтдынг да къойдунг. Сеннге ортада джюрюген адам керек дейме, айтама. Да, ол сагъатда тербелиб кюрешеди, чыртдан да кетерик тюйюлме былайдан, дейме, къояма. Алай айтыб къояма, Абубекир къарнашым. Бир капек ачхам джокъ, дейме да, алай айтама. Мындан джукъ да айтмайды да, меннге къонгурау алады да, къагъады да, главный прорабларын, затларын, ёзденлени, Харунну джашын, Магомет, огъай, Магомет да тюреди, унутханма. Аны чакъырады да, былай кел, дейди да. Бар да, ма бу эгечим не дей эсе да бир эт, дейди да, алай айтады. А ол да арбасына миндиреди да келебиз, къарайды хар затха. Къалайса, ма былай, ма былай дейме да айтама. Той, алай а меннге бир да дженгил керекди, дейме да айтама. Ой, алай дженгил, уай, алай дженгил эталмайса, келгенинг да бош келгенсе, дейме да тохтайма. Чыртдан да бир минутун да къоярыкъ тюйюлме, хаман да къонгурау салыб. Дейди да, ол да немеге, Абубекирге айтхан болур эди. Дженгил этигиз аны, хар затын тохта-тохта аны этигиз деген болур эди. Сау къалсын, Аллах саулукъ берсин. Амин. Была, сора энди ол линолеум керекди, тюбюне, полгъа линолеум, пол аманды, аманды. Андан барама Алботланы Къасымны туудугъуна, мен аны классный руководителиме, неме, кеси да уллу цехи барды, къыйырында, барама. Барсам, о, Халимат Ильясовна, къайдан чыкъдыгъыз, къайдан чыкъдыгъыз, дейди да, эркелетеди, баш этеди. Энди мен сеннге айтайым сагъатдан, Абубекир. Къачан эсе бирде, эртте заманда, 10-чу, 11-чи классда окъугъан сагъатынгда, мен сизни бир саугъагъызны алмайын, бир да бир аман бек джаныгъызгъа тийген эдим. Эсингдемиди? Барыгъыз да ёпкелешиб менден, мени бла сёлешмезге да болгъан эдигиз. Мен сизни саугъагъызны алыргъа унамагъан эдим. Ол сагъатда мен сизге алай айтхан эдим. Бу саугъа атагъызны, анагъызны ачхасын алмагъанбыз. Сиз аланы хурджунуна келгенсиз. Мен аллай саугъаны аллыкъ тюлме. Мен аллыкъ саугъа олду. Меннге бир керекли сагъатымда мен сизни аллыгъызгъа келсем, сиз да аягъы юсюне сюелиб, ачхагъыз, бошчугъугъуз да болса, меннге ол хатерни этерсиз, деб айтханма. Хо, айтханым, так вот, мен аны ючюн келгенме дейме да айтама. А не берейим, не зат берейим? Ачха керекмиди? Огъай, меннге ачха керек тюлдю. А не керекди? Меннге линолеум керекди. Полгъа джаяргъа, дейме да. Ха, берейим ачха, дейди. Огъай, энтда къайтарыб айтама. Бир капекни да къолума аллыкъ тюйюлме. Ачха сеники. Бараса, ол тюкеннге киресе, линолеумну сайлайса, эм ариуун аласа, келесе, ишчи табаса, полгъа саласа, дедим да къойдум. Хо болсун, а къачан? Тамбла, сюйсенг бюгюн, дедим. Насыпха, эрлай келдиле да, аны этдиле. Андан а терезелери уа бир заманда эски терезеле, былай неме, скотч зат джабышдырыб, зат этиб, алай этиб, джел урмазча, зат этмезча. Къалай этейим, къалай этейим дейме да. Барама. Барама да, Расул Магомедович Тамбиев, главный заместитель. Кириб барама. Не этген эсе, дейди, алай айтады. Алай айтса, Аубекирге не сёзле айтхан эсем, анга да аны айтама. Сора ол айтады, адам планёркам боллукъду, дейди. Андан сора къарарбыз сени ишинге, дейди. Планёрканы кесек созаргъа да боллукъду, дейди. Мени ишими созаргъа боллукъду, дейди. Мен эт планёрканы, мен былай олтуруб турайым, мен сени планёркагъызгъа бир сёз къошмазма. Ма былай ариу, джангы келинчикча къууаныб турма, дейме да айтама. Андан айтады: «Ну, кесекчик сакъла». Огъай, сакъламайма. Къонгурау къатынгдады. Сени къолунгдан келлик затды. Меннге терезе, юч терезени алышдырыргъа керекди. Алай айтсам, эй Аллах, къалай этеди? Бек тезсукъа болад, нетерге болад, армау болад, нетерге болад. Энди алай эте турурма, эр кишича. Сен мен алыб бер трубканы, къонгурауну, сен къагъарса, дейме да, барама да, береме да, къолуна береме. Сора, ладно, дейди да, сора неме, къонгурау къагъады да, ким эсе да, ким эсе да Билал, ким эсе да, дейди. Былай бир кел да, былайда мени атамы эгечим барды. Шону этериксе, кел да, муну не ишине да къара, дейди да. Насыпха, ол да келеди да, сора терезеден къарайды да, ма келди, бир чыкъ да бар ары, дейди да. Барама, барама да, олтурама, келеди да, къарайды, замеривать этеди, зат этеди. Къачаннга, дейди. Ма бу эки кюнню ичинде, дейди. Алай айтама да, да алсам, огъай, битдирмесенг, чыртдан да келгенимде да разы тюлме, дейме да, алай айтама. Алай бла этиб, илиниб, мант башча илиниб, алай да, ол кюн Москвадан да, республикадан да комиссия келлик эди. Къараргъа хар затха. Аллах бир, эртденбласына немеге келелле, стеллажла келелле. А терезелени салдыргъанма, линолеумну салдыргъанма, богъанны барысын да джарашдыргъанма. Эрлай стеллажлагъа салдым, богъанны джарашдырдым, хар затны. Биз да, мен да неме эте тургъанлайыма, къайдам, сабийлени айтдыра турайым, джангыдан алай эте тургъанлайыма. Салдыла, келдиле, къалдыла. Энди олтурдула, и немеге, Батталны джашы Адемейге да айтхан экенме. Былай да келелле, шо бир келесиз да, дедим да. Ол да келди, насыпха, барысы да олтурдула. Богъанны этдиле, сабийле, сау болсунла. Орусда бир сёз барды, айыб этмегиз, къараучула, алай айтханыма. Генерал без армии, он не генерал. Не залим башчы, кърал башчы болса да, адамы бла кърал башчыдан алайсыз ол кърал башчы болаллыкъ тюйюлдю. Мен да алайма, сабийле бла бетим чыгъарырдан, мен кеси аллыма джукъ этерик тюйюлме. Ма бюгюнлюкде мен бир да уллу разылыгъымы билдиреме ол меннге болушханла, меннге биринчи орун алдыргъанлагъа, сау болсун, мен окъутхан сабийле, Салпагъарланы Юсуф, Алботланы Аубекир, ма ала бир да зани болсун. Андан сора Гочаланы Адам, разылыгъымы билдиреме. Аллах джашауларында не зат, меннге этген, школгъа этген джумушларына Аллах джашауларына чырмаусуз садакъа болсун, къууанч бла джашасынла. Амин, Аллах. Биринчи орун алдыкъ биз. Къууандым, дунияла, бир да акъылымда, эсимде болмай тургъанлай. Андан сора мени Москвагъа съездге да ашырдыла, музейинде ишлеген адамланы орталарында презентация бара эди. Мен да сёлешейим трибунагъа чыгъып. Меннге берилген 15 минут эди, андан ары сёлеширге мадарым джокъ эди. Но музейни хар заты ачыкъ кёрюнюп тура эди да, алайда бир да кёп зат этгенимде. Энди айтханыма, затыма да, джангылмагъаныма да, былай иги сёлешгениме да къууандым. Керти да. Тёртюнчю кюн болур эди дейме, энди хар кимни сёлешгенлерине, докладларына орун бере эдиле. Энди хапарым да джокъду, олтуруп турама алай. Мени къатымда олтургъан Ахмат Кадыровну музейин тута эди чечен къатын. Ол да мени къатымда. Сора ма алай билмей тургъанлайыма, первое место докладу Акбаевой Халимат Ильясовны. Эшта. Деди да. Тёппе-тюк ёрге туруп, Аллах, айтмайма. Сыртым бла болгъан къумурсха баргъанча болду. Къымылдаялмадым да къалдым, ятдым да. Сора бир заманда эс джыялмай турайым. «Просим сюда на сцену», — деди да, алай айтдыла. Алай айтып, былай бир тюрлю болуп тургъанлайыма, былай айыб этмей, семиз аягъымы семиз джанындан былай джашхы чимдеди да, былай бурду ол чечен къатын. Ачытхан этди, эсиме келдим сора. Эс джыйдым дечи. Эсиме келдим, эсиме да келдим, эсими ташлай турайым, бир Аллах. Ёрге къоп деди да, къопарды да мени, ары да къадерчи, басхычлагъа дерчи элтди. Алайдан ары кесим да чыкъдым. Сора андан меннге уллу саугъала, затла да бердиле, мени къолуму тутдула, башладыла. Сеннге сёз беребиз, дедиле, сёз бердиле. Сора мен айтдым да, мен эки башлы Къарлы тауну, Минги тау этегинден келгенме. Ол ачыкъды. Анга кюн тийсе, болгъаны джылтырап турады. Я Аллах, бизни къралыбыз кюн тийип, хаманда джылтырагъанлай турсун. Я Аллах, биз, устазла, бу музей ишни джюрютгенле, не джаны бла да дагъан болайыкъ къралыбызгъа, аны бла тюз халиде юретейик сабийлени. Билсинле сабийле музей тарихни. Сизге да Аллах игилик берсин, ма мени узакъдан келип, бир къарангы элден келди бу деп айтмагъыз да. Меннге ма бу орунну бердигиз эсе, сизге Аллах саулукъ берсин дедим да, дунияны да макътадым. Алай айтдым, алай а бир да ачыкъ джюрекли миллетле джашайдыла ол тауну тюбюнде. Мен сизни барыгъызны да къонакъгъа чакъырама. Сиз келгенлей, кёрлюксюз кесигиз, кюн къалай тиеди бизни джаныбызгъа, Кавказгъа. Сизге да аны джылыуу джетсин. Чакъырама сизни дедим да, алай айтдым да, неме, Семенланы Джырчы Исмайылны орусча бир джырны бир кесекчигин айтдым. «Эльбрус красавец, смотрит сквозь папахи в», дедим да, аны да айтдым да. Сора сау болугъуз дедим да, тюше тебрегенлейине, сора ол чынг тамадалары: «Тохта, кетме», — деди. Алай турдум. Сора андан айтды: «Билемисиз, — деди, — мен кесим сынагъанма ма бу миллетни, — деди. — Бирге мени бла къарачай джашла, неме, къуллукъ этгендиле, аскер къуллукъ этгендиле. Аллай керти татлы нёгерледиле, ма бюгюн-бюгече да ала бла джууукълукъ джюрютеме. Ала мени хаманда Архызгъа, Домбайгъа чакъыралла, Эльбрус тёгерекге да барабыз, огъуна да айландыралла. Мен былача ариу халили, мен былача халал джюрекли, мен былача тенглик джюрютген адамны кёрмегенме». Сау болсун ким эсе да. Сау болсун. Сизге да айтдым, барыгъыз, кёрюгюз, сынагъыз, ма мени сынагъанны сынагъыз. Кёрюрсюз къаллай адамла болгъанын, деди. Была эм бек сизни къыйнарыкъ бир затды, деди. Барысы да ауузларын ачып къалды. Аша, аша деб турлукъла. Тишни Алай, алай. Шорпа да ичерликди, эм артында айран ичерликди, деди да. Аны бла тюшюне неме этди. Мен да бир кесек кёллендим, рахат болдум да тюшдюм. Ма алай бла джетишимге джетдим. Энди бюгюнлюкде мени школумда уллу ремонт бара турады. Энди ма, Аллах айтса, баш айны аягъына затха бошарыкъ болурла, ары джыйыллыкъбыз. Багъалы къараучула, эм багъалы миллетим, джанымдан сюйген миллетим, джанымдан сюйген халкъым. Керти да айтама, бир Аллах, сыйлы Аллах. Мен халкъымы сюйгенча Аллах мени алай сюйсе, сюйген да болур. Ол къадар операция чырмауладан да къутулгъанма. Я Аллах, миллетиме туугъан сабий насыбха туусун, рахатлыкъгъа туусун деб айтама. Я Аллах, къартларыбызны, немеле, тёрлери бош болмасын, ныгъышлары болсун. Я Аллах, хар адамгъа да тилейме насыб, игилик, этген муратлары барысы да тола-тола, насыб, саулукъ юслерини басыб, я Аллах, насыб биргелерине барсын хар баланы да, хар адамны да. Амин. Элим, сёзюню кемсиз сюеме барыгъызны да, элчилерим. Ол себебден ма къараучула, багъалы къараучула, кёллениб да айтама, махтаныб да айтама, айыб этмегиз. Келигиз элиме, кёрюрсюз къалай джашагъаныбызгъа. Музейиме келирсиз. Мен сизге къонакъбайлыкъ эте билликме. Къарт болсам да, аллыгъызгъа къарарыкъма. Ай джаша, ай джаша, ай джаша. Халимат, джаным, кёзюм. Бир аламат алгъыш да айтдынг ма бусагъатда, алай а ушагъыбыз алкъын бошалмагъанды, бир тохта. Бир зат сорайым музейни юсюнден. Ахырына джете тебрегенбиз деб къууана тура эдим. Ай, бош къууанаса, эртде къууанаса, тохта, алкъын, тохта. Немеди? Къараучулагъа, Саид, тилеб айтама. Багъалы къараучула, багъалы сюйген миллетим. Бир Аллах, сыйлы Аллах, керти кёлюме айтырыкъма. Барыгъызны да аягъыгъыз билгенни мени башым билмейди. Алай а мени кётюрген эсегиз, Аллах сизге сый берсин, насыб берсин, джашау берсин. Амин. Къолумдан келгенни аямагъанма, аямагъаным не ючюндю? Мени атамча ишлеген устазлагъа атагъанма барысын да. Ол дуниягъа кетгендиле, джарыкъ дуниялары джандет болсун, я амин Аллах. Амин Аллах. Барысын да. Мен билгенни аз билеме. Алай а абынмагъан аякъ джокъду. Алай. Джангылмагъан джаякъ джокъду. Алай. Джангылгъаным да бар болур, абыннганым да бар болур. Кечигиз, тилеб айтама, багъалы сюйген миллетим, багъалы сюйген элчилерим. Амин Аллах, амин Аллах, амин Аллах. Энди, энтда къайтарыб сорайым, музейни энтда бир затчыгъын сорайым да, аны бла музей бла бошайыкъ, музей теманы бошайыкъ. Халимат, ма ненча джыл адамдан бери, бир 3, 4, 5 джыл бола болур дейме, джап-джангы аламат, энди орус тилден къарачай тилге кёчюрсенг, маданият къаламы дейим, маданият юйюмю дейим, Дом культураны айта турама. Джап-джангы аламат ишлегенле сизге. Сора бир затха сейирсинеме. Сени музейинге ол юйде, ол джангы ишленнген юйде, ол юйде бир мюйюш табылмаймыды, эркин музейинг алайгъа сыйынырча? Неди бу чотугъуз? Ха, сау бол, Саид. Билемисе, я Аллах, гитче бармакъчыгъыма да джетмесин джара дейсе. Алай болса, гитче бармакъчыкъ меннге керекди. Бизде джарыкълыкъ юй джокъ эди. Ол джарыкълыкъ юй бизге бек аман уллу саугъа болгъанды. Кесими ыразылыгъымы билдиреме республиканы башчысына, Тебрезланы, неме, джашха, сау болсун. Къууанабыз. Бир да аман уллу залы барды, керти аламат уллу залы барды. Кенг. Сценасы да аламат, неси да аламат. Алай а десек, тарыракъды башха заты. Не ючюн десенг, бир узун былай, кенглиги къысхаракъ, аллай бир кесек бёлмеси барды. Мени музейим ары сыйынныкъ тюл эди. Айтхан эдиле, ну, сыйындыраллыкъ тюл эди. Школда къалай эсе, анда да алай эди. Сора немени, Джарыкълыкъ юйюню тамадасыны да, алайда да. Андан сора джукъ джокъду. Да, да. Энди элибизни тамадасы Байраны Тохтарны джашы Казбекди. Ол айтханды, бусагъатда бир ачха-бочха табала эсем, джер-джерге сугъулайым да, кюрешейим. Эски клубну неме этейик да, ремонт этейик да, алайда бир тап джерчикни сеннге берейик. Кесим да сельсоветни алайгъа кёчюрейим деген да. Энди Аллах айтса, кюн тюе тебрегенди деб турама. Билмейме. Аллах этген. Аллах болушсун, Аллах болушсун. Игиди, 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 игиди. Ансы хар келген адам барысы да айтады. Бу мектебни ичинде бир сеннге бир, бир мюйюш табылмагъанмыды о юйюгюзге игилик? Ну, бизни сабийлерибиз кёбдю, 700-ден артыкъ сабий барды да, сыйынмайдыла. Аны ючюн. Огъай, ол неме юйде, джангы ишленнген уллу юйде сизге мюйюш табылмагъанына бек сейирсинеме мен. Кёлюм къалыб турады. Джокъду. Мен ол сагъатда алай да айтханым, Саид. Энди ма аны башы немеди, эсгертмеди. Аскерчи, къазауатчы джашлагъа эсгертмеди. Энди аны уа тюбю уа бек терен къазылгъан эди. Аны топурагъын бери атыб, аны тюбюнде музей болуб къалса, бир да бир аламат боллукъ эди. Аламат боллукъ эди. Бери ётгенде, экскурсия зат, тохтаб алайгъа кире турур эди. Мени эрим белгили болур эди къалгъан адамлагъа, андан-мындан келген къонакълагъа деб, алай да айтханым. Ну, ол сагъатда ачха табылгъан болмаз эди. Ол бери къазылмай топуракъ анда къалыб кетген. Халимат, эртде ногъайлы билмей айтмагъанды. Къарачайлыны биринчи акъылы кесиники болсун, экинчи акъылы меники болсун деб, бош айтмагъанды. Энди ол да бар, тюз айтаса. Алайды, алай. Къойдукъ аны сора. Энди, Халимат, о сен джазгъан китабланы юсюнден энтда бир аз бир сёлешейик. О беш китабны джангыдан атларын бир айтыб берчи, джангыдан. Орусча, къарачайча къалай эселе, айт да бер. Беш. Алай, алай, айтайым. Эм биринчи китабым 2013-чю джыл чыкъгъанды. Аны аты «Карачаевская кухня» орусча, къарачайча сеннге айтханым, «Къарачай шхурла». Къарачай хантла дейик. Къарачай хантла, хо, алай. Ну, къарачайча айтышырсыз. Экинчи китабым «Къанатлы джулдузду». Мени анамы къарнашы Тамбийланы Аубекирни джашы Абду 1945-чи джыл биринчи Хорлам парадда Москвада болгъан этгенди. Ол алай тургъанлай болгъаны орденден толу эди, медалдан толу эди. Сора аны атаб ол китабны джазгъанма. Аха, ма суратда кёресиз аны. Ючюнчю китабым назмула, хапарла, чам хапарла. Тюз хапарла и чам хапарла. Ол анекдот затды. Джашаудан алыннган. Ол тёртюнчю китабым «Адет, намыс, сый къарачай миллетде». Орусча «Обычаи и обряды карачаевского народа». Аха, ма суратда, хо. «Терезе элим, мени юйюм». 100 джыллыгъына атагъанма. 1922-чи джыл орун алгъанды Терезе эл. 2022-чи джыл 100 джыл толгъанды. Энди бусагъатда джаза тургъаным олду. Терезе школну тарихи. Аны алай деб турама, или башха тюрлю атда тарыкъ болурма, билмейме. Атагъаным олду. Аны тарихинден, къачан ачылгъанды биринчи школ. Биринчи школ ачылгъанды 1925-чи джыл. Энди 2025-чи джыл 100 джыл толупду Терезе элде школ болгъанына. Аламат, аламат, аламат. Энди мен джазгъанчыкъларымы къоймасала, Къарачай газетден къагъыт келсе, къонгурау келсе, бир джукъчукъ иги деселе, бир джукъчукъ иеме, не назмучугъуму иеме, не хапарны иеме, не бир джукъ этеме, адетни юсюнден айтама, аллай бир затчыкъла этеме, журналлагъа да иеме. Тохта, аны юсюнден сёлеширбиз, бусагъат тохта, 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 Халимат. Джангыдан ма ол «Къарачай хантла» деген китабынгы юсюнден бир зат сорулгъан. Ма бу, багъалы къараучула, ма бу картны кёресиз. Ма бу, мен ангылагъаннга кёре, китабны презентациясы республикан библиотекада болгъанды. Нек десенг, ючюгюз да библиотека тапхаланы къатында сюелиб турасыз. Ючюгюз да, юч адам. Бири сен, бири Чотчаланы Борисни къызы Кипкеланы Зарема, дагъыда бири да Хубийланы Ислам. Хубийланы бир маджал джашларыны бири. Къалай дединг? Хубийланы джашы Ислам. Ха, Ислам. Ма ол презентацияны ким къурагъан эди? Хапчаланы Салыхмы, огъесе юй бийчесими, огъесе ким, бир хапар айт ол презентациядан. Аны нек сорама десенг, ол айырма, айырыб ол бу китабынгы, «Къарачай хантланы». Ма мен кёб, кёб, кёб сёлешгенме сау заманында Джуртубайланы Махти бла. Ол айта эди меннге. Аллах джаннетли этсин. Амин, Аллах, сау бол, Аллах разы болсун санга. Да ол айта эди, джети китаб барды, дейди, къарачай миллетни юсюнден, хар джанындан миллетни байлыгъын, тин байлыгъын, затны кёргюзтюрча. Ма мен бирин тындырдым, экинчиси, ма бу ашарыкъ-ичерик затны юсюнден китабла джазылыргъа керекдиле деб, хаман айтыучан эди. Аны бу ашарыкъ ишни, аш-суу ишни юсюнден, хайт деб джазгъанса аламат китабны, аны ючюннге багъа кёреме ма бу китабны мен. Презентациягъызны юсюнден бир-эки хапар айт да, бек разы боллукъма айтсанг. Ким презентация мында этейик деб, ким чыгъаргъан эди ол акъылны, ким айтхан эди, къайдам? Айт болгъанны. Аллах разы болсун, айтайым. Ол Хапчаланы Салых болушлукъ этген неме. Андан сора неме, анда ишлеген, анда ишлеген адамла барысы да аякъ юсюне сюелген эди. Хар затны джарашдыргъан эди. Бусагъатда Союзпечатьда ишлейди. Тукъумун унутханма да, китабла чыгъарыучу джерде ишлейди. Исмаилни къызындан туугъанды ол. Кертда къалгъан затын айталмай турама. Ючюсюнден бир айтырма шо. Къалгъанла да бир да кёб неме этгенле. Андан сора джазыучу Хубийланы Османны эки къызы, и къалгъанла да барысы да ёрге тургъан эди, сау болсунла. Сора ала меннге айтдыла, къалай келликсе, дедиле да. Да бир 50 китаб да барма, дедим, саугъагъа. Аш-сууну толусун да этиб барлыкъма, дедим. Орусча дегустация. Муну джыйылгъан миллет алайда бир бисмилла этерле, дедим. Демек, энди меннге болушхан эдиле, джууугъум, тенгим болушхан эдиле. Болгъан затны къырым хычыннга деричи, неге деричи, барысын да тындыргъан эди. Аны, ма ол, алайда презентациядан сора хар ким да сёлешген эди. Меннге да бек уллу сый берген эдиле. Сау болсунла. Саугъала да берген эдиле меннге. Бар эди. Бир да кёп адам бар эди. Аллах бирди, шиндик салыргъа джер джокъ эди. Сау бол, багъалы миллетим. Аллай несип берип, артдан да нетип, алай а ол китапла джетген да бар эди, джетмеген да бар эди. Ну, алай болгъан эди. Аламат, аламат, аламат. Сора ма хар ким да бир бисмилла этселе, разы эм деп айтдынг да ма бусагъатда. Ма аны юсюнден да, ма бу картлагъа бир къарагъыз, багъалы къараучула. Ма энди къарачайча мен аны къалай айтылгъанын билалмайма, орусча Ставропольский край дейле, Тюркде джашагъан къарачайлыла башха сёзню, анда тюркдеча сёзню биле болурла, вилайет деп. Ставрополь вилайетни орунбасары десенг, орусча ол губернатор Ставропольского края болады. Ма бу эки картда къарасагъыз, къарачай хантланы ол тепсиге тизип турады, алайда болушхан къызчыкъла бла, зат бла, Халимат. Ол орунбасар аланы бисмилла этген болур, кёрюп, къарап, ангылап, ма разылыгъын Халиматха билдире тургъанын ма бу карт. Сора мен да къошулайым да, ма бу тепсини юсюнде бу хантла салынып тургъаннга къагъытчыкъла къошулуп туралла, салынып таякъчыкълада хантланы аты айтылып турады, джазылып турады. Бир окъуп чыгъайым мен, кёзюм джетгенине кёре. Ма былай джазылып туралла. Онг джанындан башлайым да, суратны, картны сол джанына барайым. Кёзюм иги джеталмаса, мен окъуялмагъанны кесигиз окъугъуз, багъалы къараучула. Ма эм онг джанда гардош хычын салынып турады. Андан сора айран. Андан сора тауукъ хычын. Андан сора четен халва. Андан сора сохтала. Андан сора ма былайда къыйырында бери эниш тюшюрем, нартюх гырджын. Андан сора майна къакъ эт салынып турады. Къакъ этден берлакъгъа къарасанг, омураула, бишген гардошчукъла да аланы къатында салынып туралла. Ма усап да салыннган къыймала салынып туралла, эт хычынла салынып туралла. Сора мен, Халимат, ёмюрюм ышаргъан этеме, малкъар хычынны кёрсем, орусча къалай айталла, тохта, блинчики деп, былай бир ингичге затчыкълагъа хычын дейле да малкъар эгечлерибиз, къарнашларыбыз. Анча сайын кюлген этеме, энди кёллери къалмасын. Татлы затлалла ала да, татлылалла, алай а хычын деп. Аны аты башха ат атаргъа керекди. Хычын атны къоюп, а малкъар затлагъа, ол хантха, ашарыкъгъа. Энди аны кечерик болурла меннге. Джукъа гардош хычынчыкъла деп къойсала керек эди. Бир башха ат атаргъа керек. Не да болсун, ол хычын тюлдю. Тонкие. Джукъа гардош хычынчыкъла. Джукъа гардош. Гардошну зат джокъду, ма былай кюннге тутуп, ол хычынчыкъны къарасанг, тешикчиклеринден кюн таякъла кёзюнге ура туралла. Сора анга хычын деп къайры айтырыкъса, эй. Чам этдим бир-эки, Аллах кечсин. Малкъарлыла да кечсинле. Сёлеше тургъаныбызгъа, ушагъыбызгъа къайтайыкъ сора. Сен ма бу хантла бла, аш-суу къурагъан бла, къайдам, кюрешген затларынг бла, санадыкъ да, бир федерал телевизион каналлагъа бир 10 кере чыкъгъанса эм азында. Ма барысындан да бек мен ол Италиядан келген, башха къраллагъа айланып, татлы ушхуурла ким эте билгенле бла сёлешип, аны телевидениеде, телевизорда кёргюзтюп айланнган Орнальди деп бир адам, ма картны кёресиз. Сен анга таба хычын, уллу таба хычын этгенсе, не зат этгенинге кёзюм джетмейди. Ол Орнальди бла этгенинги, къайда этгенинги хапарынгы да айт, къалгъан ма аллай федерал каналлада ма быллай бериулени юсюнден да бир хапар айтчы, къайда, Халимат. Айтайым. Сау бол. Эм биринчи Москвада баргъан программа барды. «Смак», Макаревич. Анда ары чакъырылгъан, эм биринчи. Анда ары дерчи мен джукъгъа чакъырылмагъанма, ол чакъыргъан. Бир да кёп сагъыш этгенем. Барайыммы, бармайыммы деп. Мен кесим а ол передачаны бир да бек сюе эдим да, ол бериуню бир да бек сюе эдим. Анга сора хар затымы хазырладым да бардым ары. Баргъанымда анда Макаревич бир да ариу мени къонакълады мени, бир да ариу. Энди мен анда кеслери тургъанлай, алайда къонакъгъа эм биринчи къырым хычын этдим. Беш къат, беш къатда. Биринчи къаты этди. Эт да, тирмен да, къол тирменчикле тартып, айрыча анга беш чий соханны къошаса. Джаучу атаса, туз, бурч атаса, аны саласа. Экинчи немеди, немени, пиринчни биширесе да, алай биширмейсе, бишкеклендирген этесе. Аны былай неме этесе, акъ къумаччыкъны юсюне джаяса да, былай къургъагъыракъ болурча. Андан анга беш гаккыны, бишген гаккыны туурап, анга къошаса. Анга джаучу, туз, бурч атаса, аны джарашдыраса да, бир джанына саласа. Дагъыда бышлакъ бла, не, гаккыны, беш гаккыны, бышлакъны тёркагъа уруп, аны, анга да беш гаккыны. Бышлакъны айтаса, юй бышлакъны, къарачай бышлакъны, огъесе орус бышлакънымы айтаса? Огъай, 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 юй бышлакъны. Аны къошуп, беш бишген гаккыны да къошуп, джаучукъ да салып, сары джаучукъдан, андан тузун, бурчун джарашдырып, бир джанына саласа. Андан сора, аны этгенден сора, немени, халва, къарачай халваны. Къарачай халваны ууакъ этип, умур этип, аны саласа. И бешинчиси да, ма бу сухофрукты, къайдам, неме болсун. Не десе? Хар шафтал зат болсун, джыя саласа. Неме болсун, тюрлю-тюрлю. Эрик болсун, къайдам, кишмиш болсун, не зат да тапханынг ол сухофрукталаны, аланы, сора аны башы бла да, дагъыда балчыкъ къошаса да, всё. Сора хар джайгъан немеге, табаннга джарашдыраса да, хар джайгъан тылычыгъынга салып, аны башына да джайгъан тылычыкъны салып, тёгерегин да былай эшме этип, алай ёсюп-ёсюп барады. Былай беш тюрлю затдан. Аны 30 минутха, 30 такъыкъагъа духовкагъа саласа. Ол анда бише турады, ол сагъатда сен да башха зат этесе. Къуут джумакълы этдим алайда къонакъгъа. Къуут бла балны бир-бирине къатышдырсанг, андан къуут джумакъ. Аны этдим. Андан сора къакъ эт бла, къыйма бла гардош и халпама. Ол аны этдим. Этгенем анда Макаревичде. Ол меннге берген эди. Бек сейирсиннген эдиле. Алайда грузинле да бар эди, эрмениле да бар эди, тюрлю кёп адам бар эди. Алайда меннге эрешиуге кирген. Насыпха, мен биринчи орун алдым да кетдим андан. Саугъам да, затым да болду. Ол биринчи баргъаным. Экинчи мени чакъыргъан да... Тохта, Халимат. Ингилиз джолоучу. Тохта, тохта. Ма ол къулакъны, джауну, къакъ этни, затны кесинг мындан алыпмы баргъан эдинг деп соргъанлыгъымды. Экинчи ингилиз джолоучу. Эшитеме, эшитемисе? Эшитеме. Эшитеме, мен сени бек ариу эшитеме, хо. Ол келген эди. Ол келген эди да, биягъылай мени анга хазнатынгы джарашдыр дедиле да, анга неме этдим. Ол анга кёргюзтдюм. Ючюнчю Андрей неме келген эди. Андрей Крылов, «Непутевые заметки» деген программа. Тёртюнчю неме келген эди. Андрей Зайцев, «Моя планета. Магия вкуса». Москва телерадиокомпаниясы келген. Анга кёргюзтдюм. Ол 2022-чи джыл эди. Декабрны 15-си эди. Ол сагъатда келген эди. Андан сора ма бу итальян джолоучу Федерико Арнальди, ол келген эди. Анга кёргюзтдюм. Вот. Ма аланы барысына кёргюзтдюм энди. Къайда этгенинг, Сеннге айтайым, неме келген сагъатда, «Моя планета» келген сагъатда насыпха бир бёлмени алып, алайда кёргюзтдюм. А немени уа, Федерико Арнальди келген сагъатда эгечими юйюнде, менде ремонт бар эди, анда уа аш юйю бир да ариу эди, бир да таб эди. Сора энди сабийлени уа школда сабийлени да юйретирге кюрешеме, Хазрет, къалай. Аламат, аламат, аламат. Аламат. Мени Ставропольда баргъан фестиваль, День города и края. Бизни президентини, къайдам, культурагъа джанына, орун, неме, тамадасы, Ставрополь крайны тамадасы Владимир Владимирович Владимиров. Ол деген болуп, бизге андан музейни да былай, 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 былай бир деди да, меннге тилегенлеринде бардым. Музейни да этдим, анда ашагъасын да этдим, аны кёргюзтдюм. Андан сора Нарсана шахарда День российского флага болгъан. Ары бардым. Ары дерчи уа Машукъда джаш тёлюню фестивалына баргъан эдим. Анда да первые Кавказские игры Хабезе, анга баргъан эдим. Аха, аха. Хар джерде биринчи оруннга чыгъып баргъан болурса, ышанама. Аллах алай буюргъан болур, Ессентукда да болгъанма алай. Так что, ма алайды. Аламат, аламат, аламат. Алайгъа барып тургъанма. Ары-бери баргъанынг юсюнден да ма бир-эки сёз айтайым. Къарачайда, къуру Къарачайда тюл, болгъан республикада тюрлю-тюрлю байрамлагъа хаманда Халимат чакъырылады. Ма бу картда кёресиз, Джанкёзлени Медина, Къарачай телевизион бериулени тамадасы, ма былайда тыйыншлы ушакъ эте тураса аны бла, Халимат. Ма бу картда сени юсюнгден махтау сёзле джазылгъан «Къарачай» газет, ма кёресиз. Ма бу картда уа Сталинградха талай сохтанг бла баргъанса да, Алайда терекми орнатхансыз, бир къатышдырлыкъма мен алайын, аны кесинг айт. Ма былайда дагъыда, къайдам, бир байрамда, бир къууанчда сен, ма бюгюн Къарачайда эм залим къобузчу къызыбыз болур деб кёлюме келеди, Чыпчыкъланы Света бла сюелиб тураса ма бу картда. Дагъыда, къайдам, башха байрамланы юсюнде, аланы юсюнден бир-эки хапар да бир айт, эсингде къалгъан затланы. Сталинградха баргъанынгдан да алайын бир тюзет, не бла баргъан эгиз, терекми орнатхан эгиз, сын ташмы салгъан эгиз къарачай джашлагъа, алайын бир тюзет. Сау бол. Дагъыда бир зат унутханма. Черкесскеде, Архыз 24-де «Наша кухня» деб аллай программа бар. Ары да барыб алай этгенем. Энди Волгоградха кёчейик. 70 джыл хорламгъа аталгъан бу программа болду да, бизге уллу сый тюшдю. Бизге ары барыргъа, мемориалны кёрюрге, анда барсын да. Анда джашагъан къарачайлыла бек тёгерегибизге айландыла. Бизни джер-джерде айландырыб, ашатыб, ичириб турдула. Сора эркинлик берилди. Ма бу Волгоградда джан берген адамла, къарачай джашлагъа аталгъан ма бу аллеяды, дейди да. Сын ташында, сын ташлары да бар эди, уллу сын ташла. Алайда дуа да этдиле, баш этдиле. Сора биз терекге алыб баргъан эдик. Терекчик. Сора алайда алайны тамадасы алай айтды. Мен а ма бюгюнча ма бу кийимим юсюнде, ма бу тиширыу биринчи терек салсын, деди да. Ала къазауатда алчы болгъанла. Бу кесини устазлыкъ ишинде алчы болуб турады. Бу биринчи салсын, деди да. Мен анга тилеген да этмегенем, киши да анга джукъ этмеген, айтмагъан эди ол адамгъа. Ну, алай болгъан эди да. Сора меннге терек да бердиле да, алайда ол терекчикни аны ючюн орнатады. Не зат терекчик эди? Нарат терек огъесе? Нарат терекчик эди ол. Аламат, аламат, аламат. Алай, таудан, бундан эртден терекчик эди. Ма олду. Андан сора не соргъанынгы билмейме. А сабийлеге барысына неме этген эдик. Бек сейирсиндим ол мемориалгъа, затха ичине киргенликде, керти да къазауат ичине тюшгенменми деб, алай болуб къалгъан эдим. Андан энди сёлешген да этгенем, алайда барысында тургъанлай. Кёб адам да бар эди. Алай. Андан сора не зат, сен дагъыда неме дединг? Ма бу джол кёб болмай, мындан алда, бир-эки йылдан алда болур, эки йыл тюл, тюл айтама, эки йылдан алда Тоторкъулланы Али, Аллах, Къарачайны белгили джашы, уллу ачха зат да джоюб, къурманлыкъ да этиб, баш да этиб, бизни Джёгетейде «Шафран» деб кафе бар. Аш юй. Джёгетей аягъында де, Джёгетей аягъында. Ол ары джыйгъан эди. Къарачай миллетни белгили адамлары адетни юсюнден залим терен иш бардыргъанлары деб, алай этиб къоймайын джыйгъан эдиле, барды ары. Энди алайгъа белгили къарачай къартларыбыз келген эдиле, ол тёрт къарт, бек аламат адамла барысы да. Бир 50 адам бар болур эди биз алай. Ох, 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 игиди, игиди, игиди. Бек ариу халда телевидение, Къарачай-Черкес Республиканы телевидениясы бек ариу алай эди. Джырчыларыбыз барысы да джырлай эдиле. Хар адам бир сёз бере эди. Мен ма алайда картха тюшюб турама. Батырланы Алика, неме, Архыз 24-де ишлеген адам. И Къочхарланы, Тюркден келиб, ол кюреше. Андан сора белгили миллетни атын айтдыргъан къобузу бла, къобузну сёлешдирген, къобузну джырлатхан Чыпчыкъланы Света. А Светаны эни Сохтанды, Рамазан. А, эри Сохтан. Сёлешеме, зат этеме, алайда. кино сала эдиле. Ол кинону аякъ сюремей эди. Аны ючюн джангы кёрелле, алай эди. Ангыладым. Болгъан соруугъа да джууаб берилди ол. Ха, да. Бир кесек аргъан да этген болур. Тюбюнден чыгъарыб келтириб тураса сорууланы. Да. Энди бу къарт сайын, энди бу къарт къатынны былланы сёлешдириб турады деб, айыб да алыб къойма. А, да уже аллыгъымы айыб болду, башым толу болду айыбдан. Алай а, энди ма бошай тебирейик, сора бир 3-4 сагъатны сёлешдик. Немеди? Бир да разыма, Аллах разы болсун, ма заман да табыб келиб, мени бла нени да къоюб, бир ушакъ этдинг, бир да къууандым, Аллах разы болсун санга, Халимат. Алай а, башынга бош этерик тюлме, бир затны сенден юзалмасам. О сен нюзюрюнгю музейге стеллаж зат бир юзюб айланнганса хар кимден, мен да аллайын сенден бир затчыкъ юзейим. Сен джаш заманчыгъынгдан, студент заманынгдан бери кёб назмула къурагъанса, орус тилде да, къарачай тилде да. Энди иги къызча тилеригим, биз къарачай тилде бардырабыз да бу ушагъыбызны, бир къарачай тилде джазгъан бир назмунгу окъусанг, бир да разы эм. Айталырмыса? Айтмайын а, ол эм бек сюйген темам анады. Ана, ата, аладан сюйген темам джокъду. Ким да атасын, анасын багъалап турса, ол насыплы боллукъду, муратына джетерикди. Ол ата-ана айтхан джолгъа барсала, бир бала да абынныкъ тюйюлдю. Ол себепден анама атап этген назмуму айтайым, айтала эсем. Айт. Бармыды, адам, джер юсюнде сый бермеген анасына, ана тюрсюн джашамагъан джюрегини арасына? Ана джюрекни юлешип сегиз баланга бергенсе, ой, адамла, рауша этигиз ол алтын джюрекли анагъа. Ана бирди дунияда, ана эки болмайды. Джюрек сенден тоймайды. Мени ургъан джюрегим, сени джюрек кесегинг, анам. Санга тилегим, узакъ болсун ёмюрюнг. 94 джыл джашады анам. Эди ма бу. Бир аламат шхурлата эди да, хаман да ашай эди. Сора мен алай. Огъурлу, эришли къолла, джылыулу къолла, махтаулу къолла. Ала анамы къолларыдыла. Биреуге къартдыла, зыбырдыла. Манга уа анамы къоллары кюнча джылыдыла, джумушакъдыла. Алайды, алайды, ай сау бол, ай сау бол, тюппе-тюз айтса. Эй, кёлюме келгенни да бир айтып къояйым. Ма ол сагъатда, ол, сени ананг, мени анам, къайдам, ол тёлю, ала барысы да, асла мысаланы хазна къалмай, барысы да джандетде болурла деп кёлюме келеди. Ол джашауну джашап, ол къыйынлыкъладан ётюп, балала ёсдюрюп, керти деменгили къарачай джашланы, къызланы ёсдюрюп, аякъ юсюне салып, сау болсун ол тёлю, бир да разыма мен ол тёлюге. А ол тёлюден ма бу 20, 21-чи ёмюрледе ол тёлюден иги тёлю болгъан болмаз бизде деп кёлюме келеди. Бек сау бол, энтда бир кере айтайым, Халимат эгечим, ма къучакълайым сени, узакъда болгъанлыкъгъа, ма алай элге да бир келирме, Терезе элигизге. Бир алайда да бир къучакъларма, бир алгъыш да айтырма, энтда, Аллах айтса. Муну бла бошай тебирейик. Огъай, айт. Тохта, тохта, тохта. Айтып бошайым, айтып бошайым, тохта. Огъай, айтып бошама. Сеннге тынгылайым, мен сенден тамадама. Энди, Мен да сени ерим келмейди, бир зат айтырым келеди. Къалгъанла да эшитсинле. Кёчгюнчюлюкде газет джокъ, китаб джокъ, радио джокъ, телефон джокъ, джукъ да джокъ. Ол 12 сабийни тёгереклешдириб олтурта эди да, немеде, кийизде бизни хапар айта эди. Сабийлигимде аны эшитгеним, аны кёргеними бир айтайым. Алай айта эди эм биринчи: «Орус тилни сиз къачан да билликсиз. Тилигизни унутмагъыз. Тилигиз нече айтылады ана тил деб, билемисиз? Анадан ичген сютюгюз да сизни ичигизге киргенди, джаныгъызгъа сингенди. Ол себебден тилни бир да багъалатыб туругъуз. Тилни унутмагъыз, бир-биригизге къарачайча сёлешигиз. Чыртдан да, ариу айтсагъыз да, алгъыш айтсагъыз да, не айтсагъыз да, махтасагъыз да, тилде махтаныгъыз», — деб алай. Алай. Андан айтыр, энди биз тыш джерледе. Бизге бу къыйынды. Биз кесибизни аллыбызда аман адамлача кёрдюле, артдан а бизни сюйдюле, бизге башха тюрлю сый бердиле. Биз билимли боллугъубузну билдиле. Билигиз, билимди сизни алгъа элтирик. Билимди сизни джуртха къайтырырыкъ. Билимге къадарыгъыз. Саулугъугъузгъа сакъ болугъуз. Окъугъан сагъатыгъызда алчы болугъуз. Билигиз, билдиригиз кесигизни, сиз алай бош джерден келмегенсиз, Кавказдан келгенсиз, деб алай айта эди. Сора дагъыда айта эди: «Мен сизге айтайым, Кавказны ариулугъун мен сизге айтыб къолумдан келаллыкъ тюлдю. Сагъыш этигиз, мийик, къарлы, ариу тауну, эки башлы Минги тауну сиз бир кёргейигиз, аны къалай джылтырагъаны, аны къалай тургъаны, ол бизге къалай неме болгъаны, багъа болгъанын билмейсиз. Семенланы Исмаил ма джыр джазыб», — деб, алай да айтады да, джырчыкъны кесегин да джырлайды. Эльбрусну, Минги тауну, Минги таугъа сюймеклигин алайдан билдириб тебрегенди, алайдан сюйдюрюб тебрегенди. Аллах айтса, сиз ма былай кёрлюксюз, кесигиз кёрлюксюз аны. Минги тау къалайдан да кёрюнюб барады. Сизни да бирге барыб тургъанча болады. Билемисиз? Хо. Андан сора Теберди бла Къобан сууну, Шоркъа суулары макъам бериб, толкъун-толкъун баргъан сууну кёрюрсюз. Анда къаллай чабакъла джюрюгенлерин билирсиз, сапран чабакъла. Аны чегети, аны сууу, аны кийиги, не заты да, не заты да сизни кёлленликсиз, неметликсиз. Анга умутлагъыз, анга мурат табыб туругъуз, тилек тилеб туругъуз. Я Аллах, сен мени, я Аллах, сен мени ата-бабаларымы джуртуна, ызыма къайтарт. Я Аллах, сен мени атам айтхан сёзлеге, сен мени аны джолукъдур дегиз да, ма алай тилек тилеб туругъуз. Аллахдан тилек тилесегиз, тилек разы, неме, къабыл болмай къалмайды. Барысыгъызны да тилегиз, ол миллетни тилегиди. Алай этиб туругъуз, деб алай айта эди да, керти дунияда болмагъан бир кийикле, дунияда болмагъан бир джаныуарла, чабакъла, суула дей эди да. Сора аны хапарын айта эди. А гара суулары уа адамгъа дарман дарыды. Дуниядан болгъан барысы да келиб, ол дарманны, ол дарман сууланы ичиб, кеслерин багъыб кетиб тургъандыла. Билмейсиз, анда табигъат башха тюрлюдю. Анда башха тюрлю тиеди кюн, деб, ма ол хапардан айтхан эди да. Я Аллах, эсимден къалыб. Сора 58-чи джыл келе тургъан сагъатыбызда атам: «Къара, чыгъыжыкъ Минги таугъа», — дейди. Я Аллах, аллымда турду Минги тау деб, Аллахды. Атам, ызыбыздан келиб турады Минги тау, дедим да, алай айтдым. Ол табигъат да бизникиди, тау да бизникиди, чегет да бизникиди. Джаныуары, кийиги да, эм бийик кеселиклиси да барысы да бизникиди. Ол сууланы да, ариу тутаргъа керекбиз. Ол чегетлени да ариу тутаргъа керекбиз. Аны башха хылымылы затла бла толтурмазгъа керекбиз. Билигиз, хар чегет, бир чегетни кессенг, 100 терек сал дейле. Алай. Сора ол келе тургъан джангы джылда, я Аллах, огъур джыл болсун, къууанч джыл болсун, чырмаусуз джыл болсун, рахатлы джыл болсун. Къазауат тохтап, я, рахат джашаугъа чыгъайыкъ барысыбыз да. Алай, сакъ болугъуз. Бу кесилген тереклени уа джангы джылгъа бир да къызгъанама. Ол кесилди, бир кече турду, андан сора атылды. А табигъатны аллай бир кесеги кетгенди деб кёлюме келеди. Халимат, айтайым, багъалы къараучула, тилеб айтама. Тил юйдегиден башланады. Атадан, анадан башланады. Къарт анадан, къарт атадан башланады. Тилге джетген джокъду. Аны байлыгъын, аны макъамлыгъын эсигизде тутугъуз, тилеб айтама. Тил кетсе, миллет кетеди. Миллет кетмез ючюн бизге тилни билирге керекди. Эринмегиз, кюрешигиз, тиллендиригиз. Сау болугъуз. Сен да сау бол, Саид. Меннге зор бла сен, немеге, сени аллынга чакъырма, айыб этме. Ма, Халимат, бир да аламат айтдынг ма бусагъатда, табигъатны юсюнден да айтдынг, бизни табигъатыбызны, кийикни, затны юсюнден да бек аламат айтдынг, тилни юсюнден да тюппе-тюз айтдынг. Мен алгъын ушакъ этген адамлагъа соргъан этеме, энди арт кёзюуде тапсызыракъ тюшюб соралмай къалгъанма. А сен а, сеннге сормасам, кимге сорайым? Сен къарачай тилни окъутаса, сохталарынга къарачай тилни устазыса. Ма бусагъатда кесинг да айтдынг, тилни сакълагъыз деб. Тил къуруса, миллет къуруйду деб, тас болады деб, аны да айтдынг, тюппе-тюздю ол. Кесинг былай ышан бла кёрюб, эслеб тураса. Мен ангылагъаннга кёре, тил тас болуб барад, хар кюн сайын тас болуб барад. Бир сёз, эки сёз къуруб барыб туралла тилибизден. Не ангылайса, не эслегенсе, не айтаса тилибизге? Ма, шукур Аллахха, экибиз да бир сёлешдик кесибизни тилибизде, ана тилибизде. Шукур Аллахха. А тил къуруб барад деб, мени акъылым алайды. Не айтаса анга, Халимат? Не айтайым? Джангы бир немеге, бир уллу белгили адамгъа, онглу адамгъа бир джаш тиширыу сабий табыб бошагъандан сора, аякъ юсюне сюелгенден сора бир 3, 4, 5 айдан анга соргъан этгенди. Я Рабби, къалайдан башларыкъма сабийими ёсдюрюб, дегенди. Сабийинге къаллай бир болады, дегенди. Мени сабийиме уа 6 ай болады, дегенди. 6 айгъа кечикдинг, дегенди. Аха, аха, аха. Ананы сютю бла киреди ана тил. Беллауну да къарачайча, бешикге салгъан сагъатда къарачайча беллауну да джырлаб тебрет. Ол да анга джюрегине сингиб барады. Беллау джырланса, сабий башха тюрлю джукъулу болады. Алай. Ары уа телефонну салалла, музыканы салалла, сабийни да. Сёз, мен аны уллу ушатмайма. Да сен тебрете тураса, багъалы аначыкъ. Аллах саулукъ берсин. Ол тебрете тургъан сабий сени къууандырсын джашауунда. Тилинги неге аяйса, ана тилинги, кесинги ана тилинги. Сен сют да бергенсе анга. Ол себебден ана тилде беллау айт да, аны тебрет, джаным, кёзюм. Кёб заманынгы аллыкъ тюйюл. Сен аны ол джукълатхынчы этесе. Бир болмаса, беллау айтмасанг да, алгъыш айтыб айт. Алгъыш тилеб, тилеб эт. Джаным, кёзюм, багъалы эгеччигим, багъалы ана. Тилден багъалы зат джокъду. Тилди адамны байлыгъы. Аллах ансыз этмесин, деб, алай айтырыгъым хар анагъа. Аламат, аламат, аламат. Да тил бла, тилни юсюнден бир затчыкъ бла бошайыкъ ушагъыбызны. Энтда бир кере айтайым, бир да чексиз разыма сеннге, уллу бюсюреу этеме, Халимат эгечим. Ма бусагъат муну бла бошайыкъ немени, ушагъыбызны. Эм артда уа ма бу сен бусагъатда джаратыб тургъан бир джыр барды, «Атам, анам» деб. Гаджиланы эки джашлары, Роберт бла Руслан, Руслан бла Роберт джырлайла бу джырны. Ма муну салайым да, бир тынгылай туруса. Ай, Саид, шо джанынга болайым. Ол джырны билеме, бир да бек сюеме. Ол джырны аллы бла бир зат айтыргъа, шо тилеб айтама. Ай, тохта, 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 Халимат, ма ахыры, арыгъан да этген болурса, алай а бир зат соруб къояйым, артдан ах анасына деб ахсынмайым. Ма джетишдиралмагъан, мен ма бу ушагъыбызда соралмагъан затларым не болду, айтырыкъ затынгы айтдырмаймы къойгъаным не болду, аны бир айт. Айтырыкъ затынг бар эсе, айт, ма бусагъатда дейме. Айт. Ма мындан сора джукъ къошмазма, джангы бир затны айтырыкъма. Къош! Джангы бир затны къошарыкъма. Анамы немесин, айтханын затын къошарыкъма. Школгъа, мектебге келдим, дерс бериб тебредим. Дерслерим джаратмайма, бардыралмайма, сюймейме. Бу сабийле да тынгыламагъанча болду, баш болду. Окъугъаныма да сокъурандым, устазлыкъгъа окъугъаныма да сокъурандым. Бир да бир аман болуб келдим юйге. Келдим да юйге, джыладым да къойдум. Анам, ай, сюйсенг ары барайым, сюйсенг заводгъа, сюйсенг комбинатха барайым, школгъа бармайым да бир къалайым. Мени дерслерим болмайла, дедим да алай айтдым. Алай айтханда, ай, атанг сау болса, ол сеннге айтыр эди. Сени атанг сохталаны ичинден кёрюнмей эди, асыры тёгерегин басыб тургъанына. Сен къалай этесе? Мен джангыз сени дегенме, 5 джылны бошунамы окъутханма, къалай айтаса алай? Деди да, уялтды мени, башымы да сылады да, сора мен къол аязымы былай кётюрдю да, ма былай айтды. Къызым, джаным, кёзюм, ёмюрлюкге эсинге къой, деди. Ма бу аяз, деди, ма бу аяз. Сен, ма бу бармакъла, ма бу бармакъла сен окъутхан сохталалла, деди. Сен алагъа, ма бу аязынг бла алагъа джылыу берсенг, сени ишинг алгъа бармай къаллыкъ тюйюлдю. Кесинги атынгы айтдыргъан да бошду, атангы атын айтдырлыкъса. Бизни да къууандырлыкъса, миллетинги да къууандырлыкъса, аны ангылаб къой, деди да, ма алай айтды. Ол кюн болмаса, мен ёмюрде ма ол сёзню айтхан да этмедим, къойгъан да къойдум. Кесими кюрешиб, кесим бла кюзгюню аллына салыб, айтыб дерсими кюзгюге айтыб, ма алай бла бара эдим дерсге. А анамдан а бир да бир бек уялдым, бир да бир бек ийдим. Ол себебден, багъалы къараучула, сизге айтырым, адам къаст болса, адам кесине мурат этсе, этмезлик зат джокъду. Мен аны ючюн кюрешиб тургъанма, башха ючюн кюрешиб турмагъанма. Кесиме сый табайым деб этмегенме. Атамы сыйын, атамы атын къалай айтдырайым деб кюрешгенме. Ол себебден, я Аллах, сизни балаларыгъыз къаст этиб, сизге разылыкъны, сиз да алагъа разылыкъны билирча Аллах алай этсин. Этген муратларыгъыз толсун, балаларыгъыз. Амин Аллах, амин Аллах, амин Аллах. Сау болугъуз, тынгылагъаныгъызгъа да узакъ ёмюрлю болугъуз, я Аллах. Кечигиз, терс айтханым да болур, тюз айтханым да болур, кечигиз. Кесим бир анда да бир айтханма, джангылмагъан джаякъ джокъду, абынмагъан аякъ джокъду. Сау болугъуз. Эй, Саид, разы, мен сеннге разыча, Аллах аллында разылыкъ таб, сен мени былай дуниягъа чыгъардынг деб, аны ючюн неме этмейме, сени сюреу этмейме анга. Просто, алай а, Ким да тилине сакъ болсун, ата джуртун сюйсюн, тутхан ишине кёлюнг да, джюрегинг да алмасанг, бир иш да битмейди. Алайды, алайды. Джюрегинг да алгъан зат битмейин къалмайды. Сен да ма бу ишде кёлюнг да, джюрегинг да кюрешесе да, Аллах терен саулукъ бериб, узакъ ёмюрлю Аллах этсин. Биргелей, Аллах разы болсун. Сен мени тюрсюмден кёб сёлеширча, аллай адам да тюлме мен, тюзю кертиси. Тюз айтама. Сен аягъы бергенде мени башымда бир не болмаз, алай болса да. Ну, мен джахил адамланы, бир аллай адамланы былай ёрге чыгъарыб, былай чыгъаргъанынга Аллахдан сый да, намыс да, игилик да, саулукъ да таб, я Аллах. Сау бол, муну да мен Биргелей, биргелей. Да сау-эсен кёрюшейик. Былай бир, къайдам, бир джылыу да келир, бир джай да болур. Элигизге барма тюбеширбиз, Аллах айтса, сау-эсен кёрюшейик. Халимат, муну бла бошайбыз, багъалы къараучула, Аллах джашауугъуздан къууандырсын барыгъызны да. Джан ышыгъым анам, джан дарманым анам, бар насыбым анам, чырагъымса. Дагъанымса атам, билегимсе атам, бар насыбым атам, акъылымса. Анам, ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан мен назик балама, анам. Джюрегимде гюлле чагъадыла сени ючюн. Атам, джылы къараманг дуния багъасы, атам. Хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам. Башымы мен да мийик тутама сени ючюн, атам. Бир Аллахдан сора ёмюр берген манга, джанын берлик манга сенсе, анам. Джюрек тёрюм атам, тёре сёзюм атам, джоюлмазлыкъ хазнам атам, анам. Анам, ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан мен назик балама, анам. Джюрегимде гюлле чагъадыла сени ючюн. Атам, джылы къараманг дуния багъасы, атам. Хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам. Башымы мен да мийик тутама сени ючюн, атам. Джылы къолларынгы бетиме салайым, акъ чачынгы, анам, бир сылайым. Эркинлик бер, атам, сени къучакълайым, джюрегинги джюрегим бла бир байлайым. Анам, ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан мен назик балама, анам. Джюрегимде гюл чагъадыла сени ючюн. Атам, джылы къарамынг дуния багъасы, атам, хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам, башымы мен да мийик тутама сени ючюн, атам. Сени ючюн, анам.